M baadiŋolu, ali bisimilaayi programoo to. M be yaamaroo dii la ko ali ye programoo siyaa puru ɲiŋ kamma i si a je moo jamaa ye a kalamuta ko programoo be keeriŋ. Bii m bi naa ɲoo kontoŋ na saloo la. M bi naa atolu kontoŋ na, atolu meŋ selita Ɲancoo Kadi Saneŋ, hakiloo be ali kaŋ ne. M bi naa le ka ali bee kiliŋ kiliŋ kontoŋ, Sadio Fati, Ɲancoo musoo, Haidara musoo. M be wolu bee kontoŋ na, m bi naa le ka ali bee kiliŋ kiliŋ kontoŋ. Bii mu saloo le ti, ali programoo siyaa, niŋ ɲiŋ julu diimaalu si taa foloo fo ɲaato moolu ye sele programoo to. N si naa ali ye ali la Fat Sen Sabally plateforme meŋ ka naa ali ye sibiti wo sibiti, ali i lamoyi ɲiŋ denkili diimaalu la foloo. Wo mu n na mansakewo taa le ti, Sabally Saata ko. I bala, i bala kula le. Mamadu Sabally bala. I bala, fadenya kelo te banna, Sabally Saata ko. I bala, mansaya kelo te banna, Sabally Saata ko. I bala, sinaya kelo te banna, iye, Sabally Saata ko. Gambia be la komando. Duniya. Alhamdulillahi ya rabbil alamin, Allah. Somani Tambale, Mamadu Sabally, Sabally Saata ko. Kadi Jammeh la soma. Alhamdulillahi, Sambu Janna soma. Soma niŋ soosoo te kiliŋ ti, yamaru wale. Saba Manso i bala. Seku Sabally Mamari wala te ti baŋ, Seku Sabally Mamari wala te ti baŋ. M baadiŋolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. Lamini Masina Mamadu duniya fele na. Kuba jamale tambita, yamaru woy balla. Alhamdulillahi. وإنك Ŋa moo bee kontoŋ saloo la, ŋa a fo moo bee ali bisimilaayi, ka naa sele ɲiŋ programoo to. Meŋ ye a loŋ ko atolu le la programoo mu, m bee denta programoo meŋ na. Meŋ ye a loŋ ko a ka naa ali ye waatoolu bee la, m be ali bisimilaayi la ka a fo ali ye ko, ɲiŋ fanaŋ ali programoo siyaa, moolu ye sele kendekeŋ, n si naa muru ka programoo dati. Ali niŋ de. Yoo, baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali bisimila programoo to, Fatu Seng Sabally platformoo. Daameŋ ye a loŋ ko sibiti wo sibiti, niŋ buloolu maŋ muta doroŋ, ka naa le Fatu Seng Musa Seydi, waraŋ Keba Sabally ka sii ali ye platformoo ɲiŋ to bii. Nte le be ali ye siiriŋ jaŋ, Fatu Seng Sabally platformoo to ɲiŋ soomandaa, ka ali bee saama. Dulaa doolu to fanoo keta saayiŋ, ntolu be n na tilibula baa le kono. Ŋa ali bee kontoŋ bii sibitoo la, ŋa ali kontoŋ saloo la, saloo meŋ bota a kono, ka ali bee tentu, ka ali jayi kanunteeyaa la aniŋ ɲoo mutoo. Bii programoo a be diyaa la baake. Programoo ɲiŋ, niŋ Ala ye a ke, m be audiolu samba ali ye naŋ, meŋ keta Taramfambulu Suleiman Kamara, baloo ye a la meŋ kumandi Saiba, m maŋ a loŋ fo Saiba responsible le mu baŋ, fo Saiba ɲaadii le, meŋ maŋ a la palaasoo faŋo loŋ. Ɲiŋ waatoo kono a bulata Keba Sabally niŋ Fatu Seng Sabally la ka i neŋ, ka naa moo laa kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo laa meŋ na a buka haaɲi la a too faŋo fo la, a be radio stationoo fiinaari la, ka wo taa ka a tooɲee, ka a ke ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ko wo maŋ a ke kuwo loŋ. A ye kambaalu laa wo la, meŋ ye a loŋ ko palaasi ɲinilaa baa, m bee ŋa a loŋ ko a be ministeriyaa ɲinoolu la baroo yaa, a bota mooɲoolu koto, mennu ye a loŋ ko wo lelu ye ate sii NPP, baawo m bee ŋa a la UDP-nkayaa le loŋ. Biriŋ temboo meŋ moolu ye a saba naŋ, yaara a be palaasi ɲinoolu la, a be siiriŋ Angleterre, a maŋ a loŋ a be meŋ ke la, a maŋ a loŋ meŋ be a bulu, a maŋ a faŋo kalaŋo loŋ. A naata, a kunta Barrow, biriŋ ate dunta doroŋ, a ye i bo a mooɲoolu to, a jointa Sidi Njai kafoo kono, a ye Maimuna Sise ɲolu jamfaa, a ye Alkali Konte ɲolu jamfaa, palaasi ɲinilaa Suleiman Kamara, m bi naa la audiolu play la jaŋ ne, a ye nendiroolu meŋ ke nte kundiŋo la aniŋ Fat Saine, a ka a claim ko a baadiŋo le mu n ti, a kana a muru a ka n neŋ, a be a fo la moolu ye m bariŋ ne mu, a kana a muru a ka n neŋ, a ka n na musoo neŋ, a kana radio stationoo neŋ, m bee ŋa a loŋ ko a be meŋ be keriŋ ne la, a be wolu neŋ kaŋ ka i fiinaari. Ɲiŋ mu tooɲendirilaa baa le ti, bari saayiŋ a ye a siŋo bula ɲankataŋ miraŋ kono le, ye ɲankataŋ cabinet mennu loo. Ate ye a siŋo niŋ bankoo le bira wo ɲankataŋo kono. M be a la ku audiolu play la, bari m bi naa kama next weekend, kama feeɲoo la, bari ali kana a koronto, ali ye programoo siyaa. M bi naa a la kumakaŋolu play la, ali ye naa ali tuloo se a moyi. Bii ali si i lamoyi a la kumoo la. Next weekend, n niŋ Fat Saine bee bi naa kama le, m be kuu ke la a la, a si a loŋ ko a maŋ a ke kuwo loŋ, a maŋ a fo kumoo loŋ. Ntolu nte a fulaŋ ti, ntolu nte a kuu ke ɲoo ti. Niŋ a be palaasoo ɲini la Barrow bulu, a ye palaasoo ɲini. Niŋ a tara a ye a soto, a ye a soto, niŋ a maŋ a soto, a ye i foɲoko doolu be ɲaameŋ. Palaasi buka labaŋ a la, palaasi te labaŋ na fanaŋ. A be palaasi ɲinoo la, palaasi ɲinilaa Suleiman Kamara, m bulu be sii la i ma le, n daa be sii la i ma le. I be a loŋ na le ko i ye i siŋo bula kareeroo meŋ kono, ali la ɲankataŋo, i ye a bee tiɲaa le. Moo neŋo bula, i ye moo tooɲeŋo bula, i ye taa i la dookuwo la. Saayiŋ ite meŋ faŋ ka i ye coup d'État le ke, i dulaalu ka wo le ke ɲoo la. Baawo Korgi, i ye wo la palaasoo buusi a la le, bii ite le keta NPP neŋo ti, ite le keta NPP daa ti. Saayiŋ m buka Korgi Sangare, m buka wo Ibrahima Sankare, meŋ ye a loŋ ko wo le mu PR ti, m buka wo diyaamu kaŋ moyi, m buka a maakaŋ moyi, i ye wo la palaasoo, i ye a hijack a bulu le. Suleiman, i dandulaa loŋ, i ye i ke kuwo loŋ, i ye i fo kumoo loŋ. I maŋ i fo kumoo loŋ, i maŋ i ke kuwo loŋ, i maŋ a loŋ i be meŋ fo la, taa dookuwo la, i ye i bula meŋ na. Niŋ i ko Saiba, wo ye meŋ faŋo ɲininkaa, moo maŋ ɲaŋ na ite diyaamu kaŋo moyi la. Ite ɲanta tara la duuma le doroŋ, i be i la dookuwo ke la, bari i naata, i neŋo be siyaariŋ, i fo kumoo be siyaariŋ, i ke kuwo be dooyaariŋ, i faŋo kalaŋo loŋ, i ye a loŋ jumaa le mu ite ti, Suleiman Kamara. Suleiman Kamara, i loo dulaa loŋ, Suleiman Kamara, i fo kumoo loŋ, Suleiman Kamara, i hakkiloo tu, i nene maŋ naa i ye moolu le tara ɲiŋ dulaa bii. I ka wo le moyi, ite faŋo ɲaa be a la, Barrow ye wolu bee bayi le i taata. Barrow ye wolu bee siŋo kati koto le. I fanaŋ taaluŋo ka naa le, muna Suleiman Kamara, i loo dulaa loŋ. Ali ye moolu tara ɲiŋ palaasoolu to le, mennu la joo siyaata atolu ti, ali buka i diyaamu kaŋ moyi. I be i la dookuwolu le, i be deyiriŋ. Bari i ka ministaa meŋ ɲini, taa Barrow daani wo la, i ye fata ntolu ma. N tooɲeŋo bula, n neŋo bula. Niŋ i ye a moyi ntolu ŋa i la kumoo fo doroŋ, i ye mansakundaa kumoo le fo. Niŋ i ye mansakundaa kumoo fo, m be a fo la i ma le. Niŋ i ye mansakundaa kumoo fo, i maŋ a fo kuu, i maŋ a ke kuu, i ye faniyaa faasaa. M bi naa le ŋa n na tooɲaa yitandi ko faniyaa faasaa maŋ ntolu sii jaŋ, kuu maŋ n sii jaŋ, ntolu maŋ tara moo nooma personally. Bari i be i la personal attack meŋ na, i si a loŋ ko ntolu le neŋo fanuta i ti, ntolu le neŋo warata i ti, ntolu le si a loŋ. Niŋ n lafita janniŋ sinindiŋ, i too niŋ i kontoŋo niŋ i keeɲaa bee si bo Gambiyankoolu ye ɲoo to. Kaatu m be i fayi la social media, ntolu le la range ɲiŋ warata i la range ti. Range te ite bulu, ite ka taa sii Barrow Media le. Wo dammaa le ye semboo ti, Barrow Media, meŋ ye a loŋ ko moo 19 le ka a juubee. Ntolu duŋ, niŋ n lafita WhatsApp dammaa, niŋ n taata wo la, a si Gambia bee beŋ. I ye Gambia saatee wo saatee je, ntolu be a WhatsApp groupoo kono le, saatee wo saatee, m be a WhatsApp groupoo kono le. Fo ali la Bani groupoo to, n te wo le to. Ali la Bani Kamara Kunda, n te wo le to. Bari niŋ a maŋ ke Bani Kamara Kunda ti, m be dulaa bee le to. N na hope kiliŋo, wo le jamfata ite la hum kiliŋo ti. Ntolu la hope kiliŋ, wo le jarata ka tambi ite la hum 19 ti, aniŋ i la hum 100. I deyi, jaŋ soroŋ. I deyi, taa dookuwo la, Suleiman Kamara. Bari janniŋ n ka bula programoo kono, batu ŋa moolu kontoŋ, kanunteelu mennu ye a loŋ ko i ka tara n fee ɲiŋ programoo to waatoolu bee la. M be a foloo la Mari Caam Maane, ka i bisimila, ka i kontoŋ ɲiŋ programoo to, Kadi Sane Ɲanco, kontondiroo be meŋ warata baake, i kafuriŋo Mari Caam Maane, ŋa i kontoŋ baake. Ɲanco Kadi Sane, ate buka fasi, ɲiŋ programoo ka a tara le, a be sii kuuriŋ, a be loo kuuriŋ. N na Ɲanco musoo, m be i kontoŋ ne, i niŋ i keemaa Ablaye Sane, Birikama Ɲancoolu, ŋa ali bee kontoŋ baake. Usman Mane, Ɲancoolu ye a bula ɲoo noo kaŋ, m be i fanaŋ kontoŋ na Usman Mane, Epancho, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programoo to. General Said, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa i kontoŋ, ŋa i bisimila programoo to, General Saidi, ŋa i kontoŋ baake. Ndey Jallow, programoo kanuntee baa le mu Ndey Jallow fanaŋ ti, ŋa a fanaŋ kontoŋ ka a bisimila programoo to, Jallow Jeriŋ, ŋa i kontoŋ baake. Humble Bambas, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake ka i bisimila programoo to. N faŋo la kilimbaa kiliŋo Pa Modou Bojang, a buka sii noo niŋ n na programoo be keriŋ, a ka tara n foloo la, ŋa a fanaŋ kontoŋ, aniŋ a la musoolu mennu ye a loŋ ko Sankarankoo, meŋ mu Sankaranka musoo ti, aniŋ a la ɲanco musoo. Ŋa ɲinnu bee kontoŋ, ŋa Mansata kontoŋ, ŋa ɲanco musoo fanaŋ kontoŋ Angleterre, ŋa i bee kontoŋ ka i bisimila programoo ɲiŋ to. Solo Fati, ŋa i kontoŋ ka i bisimila n na programoo to, Sirifo, Seex Sirifo, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake, ka i bisimila programoo ɲiŋ to. Solo Fati, ŋa i kontoŋ. Fambondi, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Jata Wuleŋ, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake ka i bisimila programoo to. Ansu Yaabo, ŋa i bisimila ka i kontoŋ ɲiŋ programoo to, kafuriŋo Ndey Jallow ɲolu la, ŋa ali bee kontoŋ ka ali bisimila programoo to. Kumba Jaañ Maane, Ɲanco, ŋa i fanaŋ kontoŋ, Jaañ Naar, ŋa i kontoŋ ka i bisimila programoo to. Foode, ŋa i fanaŋ kontoŋ Rome, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake, ka i bisimila ɲiŋ programoo to. M be moolu kontoŋ na meŋ ye a loŋ ko Saayibe Waali, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programoo to. Abdou Dabo, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programoo ɲiŋ to. Fatou Dabo, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programoo to. N na ice creamoo fanaŋ, ŋa a fanaŋ kontoŋ, ka a bisimila programoo to. Sii Baba, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i kontoŋ. Foode Touré, ŋa i bisimila programoo to, ka i kontoŋ ka a fo i ye bisimila. Binta Koli, ŋa i bisimila programoo to. Princess Binta, sorry, Princess Bintu, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ baake Bama, ŋa i kontoŋ. Princess Bintu Bama, ŋa i kontoŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ programoo buka daŋ. Princess Bintu Bama, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programoo ɲiŋ to, i la waati wo waati tara n fee ɲiŋ programoo to, kontondiroo be a waramaŋ baa ka bo Fa Seŋ Saabali faŋo bulu aniŋ nte faŋo kundiŋo ka ali kontoŋ. Ami S Jere Kamara, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake. Kiyaŋ, ŋa ali kontoŋ, ŋa a loŋ ko ali la ɲiŋ saloo, fo ali ye kombayoo le ke baŋ, Kiyankoolu, ŋa ali kontoŋ Lohiya, mennu be n na Finland bankoo kaŋ jaŋ, ŋa i kontoŋ, ŋa i bisimila, Ami niŋ i la Jere, i la seeri koko aniŋ ali la dimbaalu bee, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali kontoŋ Finland bankoo kaŋ jaŋ Lohiya saatee kono, ŋa ali bee kontoŋ, Jere niŋ Ami, ŋa ali kontoŋ baake. Niŋ m bota jee hani kabi, m be moolu bee kontoŋ na mennu ye a loŋ ko Daf Fadiya, ŋa i kontoŋ, bisimila, ŋa i bisimila ɲiŋ programoo to. Landin Dabo, ŋa i kontoŋ, Konte fanaŋ ŋa a kontoŋ, ŋa Konte kontoŋ, Konte Kons. Bi Bob, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i kontoŋ ka i bisimila programoo ɲiŋ to. Aliou Sow, i bisimila programoo to, m be i kontoŋ na ka i bisimila programoo to, kafuriŋo Mari Caam Maane ɲolu la, ŋa ali bee kontoŋ, De Jallo, ŋa ali kontoŋ, Kadi Saane, Fambondi, ŋa ali bee kontoŋ, Jeyte Keba, sorry, Jeyte Kaba, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programoo to, Sana Jobe, kontondiroo be ali ye, ka ali bisimila programoo ɲiŋ to. Weyti Kone, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa i bisimila programoo ɲiŋ to, ka a fo ali ye ko programoo ɲiŋ ntolu bee le kafuta a ma. A diyaata m bee, Lamin Saɲaŋ Ɲanco, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa Sadam Saɲaŋ fanaŋ kontoŋ, Saɲaŋkundankoolu bee ka i kontoŋ saloo la, ka i bisimila programme diimaa baa ɲiŋ to meŋ ye a loŋ ko m bee be dendiŋ programoo meŋ na naatolu, ka ali bisimila, ka a fo ali ye ko ali bisimila programoo to. M baadiŋ Gambiyankoolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, programoo ɲiŋ ntolu le denta a la, a ka tara laariŋ fannaa meŋ kaŋ, wo le mu banku kanoo ti, ka a je ko n dammaalu, ntolu meŋ mu Gambiyankoolu ti, Ala ye n wulundi Gambiya, Ala ye ntolu le harijee Gambiya la, a ke n taa ti, ntolu le ɲanta Gambiya tanka la, ŋa Gambiya kanu, ŋa Gambiya laa n jusukuŋo to, ka a je ko kuu kendoo aniŋ kuu betoolu ye tara n na bankoo kaŋ. Bari ka ali bee ye a loŋ ɲaadii le, sali kontondiroo koolaa, bii moolu be sunu baa le kono. Hani a tara saloo misilime kundaa a mu seewoo luŋo le ti, kanoo luŋo le mu moolu dammaalu teema, mennu ye a loŋ ko i be ŋaniya kiliŋ. Bari ntolu la bankoo ŋa a loŋ ko sunu bankoo le mu, ntolu la bankoo ŋa a loŋ ko kooroo bankoo le mu. Bii tiloo la, n na mansakundaa ye kooroo meŋ ɲapi moolu kaŋ, suuɲaaroo be faariŋ mansakundaa meŋ to. Ka ali bee ye a kalamuta ɲaameŋ, NPP-nkoolu hayi ne ye sonka baa dati i dammaalu teema, i be ɲoo tiɲaa la, i be ɲoo tiɲaa la, i be kuma jawoolu fo la ɲoo ma. Ko, because i be meŋ na wo le mu fuureeri kafoo. Suŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko i bee be fuureeroolu la, mennu daa be liyo to. Doolu fanaŋ ko i ye i daa bo jee, fo i fanaŋ si i daa loo batoo to. I maŋ soŋ, i dammaalu be ɲoo saba kaŋ, i dunta ɲoo la, kooroobaa meŋ boyita Maimuna Siise kaŋ, aniŋ a kafuɲoo doolu, mennu be ko Alikaali Konte ɲolu, aniŋ Duu Saanoo ɲolu, ka taa muru Lamin Caam, wolu tuta teekum, i te jaŋ, i te ɲiŋ dulaa karadoo to. Mennu ye a loŋ ko i bee be miniŋ miniŋ kaŋ, i maaloo bi taa daamiŋ, i maaloo be meŋ ke la, kafoo be teyi kaŋ, meŋ ye kafoo ɲiŋ loo, wo le be kafoo ɲiŋ teyi la. Tilimbaliyaa le ye kafoo ɲiŋ loo, ɲoo jamfaa le ye kafoo ɲiŋ loo, wo le be kafoo ɲiŋ tiɲaa la. Kafoo wo kafu meŋ ye a loo, wo le ka a teyi. N baadiŋ Gambiyankoolu, Barrow niŋ a la balaa moolu, aniŋ a la ɲiŋ seetaani kafoo, aniŋ a la ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a kalaŋo loŋ, kafoo meŋ maŋ a faŋo kalaŋo loŋ, i maŋ i looɲaa loŋ, i loota kaŋo meŋ kaŋ, a keta kaŋo ti meŋ mu lanjuuru kaŋo ti. Bii, keloo naata muru minisitaalu dammaalu le teema. Ali bee ye a moyi le kibaaroolu to ɲiŋ waatoo kono meŋ be janjandiŋ, wo le mu local government minister meŋ mu Saaɲaŋ ti, i ko a resignta. A maŋ resign, tooɲaa te kumoo kono, i ye a bayi le. A ye suuɲaari baa le ke, suuɲaaroo meŋ Barrow ye a ɲininkaa kodoo la. Kodoo meŋ ye a loŋ ko moo le ye kodoo dii i la meŋ taata 400,000 euros waraŋ dollars, i ye wo le dii i ko puru a niŋ Barrow ye a talaa, Barrow ye doo soto jee, a ye doo soto jee. Ate ye i laa kodoo bee kaŋ, a ko fo ate fuuta le kaatuŋ Barrow faŋ ka wo le ke. Saayiŋ ate ye a miira Barrow te a kalamuta, ɲiŋ keta janniŋ electionoolu ti. Bari i ye kene kuwolu taa, i ye kenoo le deal. Kenoo, a taata wo le deal, bari ali be ɲiŋ moyi la ɲiŋ miidiyaalu to le, daamiŋ ye a loŋ ko i bi naa bee bo la ali ye ɲoo to. Biriŋ i ye wo kenoo dii, ate fanaŋ ye i laa wo kodoo bee kaŋ, Barrow, wo niŋ wo naata beŋ, Barrow, wo ko Barrow ye fo i la minister Saaɲaŋ, local government, fo a ye ɲiŋ kodoo, a ye a dii i la le baŋ? Temboo meŋ Barrow naata jaahali baa ke, a ko a ye a maadiŋ, a ye minister kumandi, a ko a ye ko Saaɲaŋ, n na kodoo le, bituŋ i dammaalu dunta ɲoo la, kodoo maŋ finti noo. Saayiŋ a ye team baa set ko i ye taa wo investigate. Saayiŋ i dunta ɲoo la, ŋa a loŋ a ko n nene maŋ a fo ko ŋa i bayi, kayitoo safee i ye a fo resignta. Wo le kuwo be keriŋ, bari a dammaa nte. Barrow niŋ a la minisitaalu bee mu suŋo le ti. N baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ n be kumoo fo la n na bankoo la kuwo to, n buka a laa ɲiŋ kaŋ ko ka moo bayindi. Moo wo moo niŋ i be n na palaasoo to, ite ko mu public servantoo le ti. N ɲaa be tara i kaŋ ne, n daa be tara i kaŋ ne, n na feŋo bee be tara i kaŋ, hakkiloo be tara i kaŋ luŋ wo luŋ. Niŋ meŋ te wo dunoo taa noo la, i foɲo. Niŋ meŋ te wo kuwo taa noo la, i deyi. Niŋ meŋ te wo kuwo taa noo la, palaasoo seyindi i ye taa baluu tara kote doo la, bari suuɲaaroo, n na bankoo naafuloo, n te soŋ na moo ye ne, i ka wo suuɲaa tilibula baa, i ka wo taa, i ka a tiɲaa tilibula baa, i ko ntolu neŋo te a fo la, i ko meŋ diyaata ite ye wo dammaa le be ke la. N be yaamaroo dii la Barrow niŋ a la kuukeɲoolu la ko, ntolu nte toolee ti, anduŋ tooleeyaa hani a kese kiliŋ a te n jaatoo kono. Bari tiɲaaroo meŋ be ɲiŋ mansakundaa, n baadiŋolu, wo maŋ moo kumpa. N bee ŋa ɲiŋ je le ko Barrow ate maŋ balafaa soto. A maŋ balafaa soto a baariŋ musoolu ye mennu mu Gambiya musoolu ti. A maŋ balafaa soto Gambiya keelu ye mennu ate niŋ wolu bee mu kewolu le ti mennu ɲanta Gambiya tanka la. A maŋ balafaa soto Gambiya deenaanoolu ye mennu wuluuta i be ke la sooma alifaalu ti. A maŋ balafaa soto Gambiya fondinkeelu ye mennu ye a loŋ ko bii bankoo niijuloo ɲanta tara la wolu le bala. President Barrow mu tiɲaarilaa baa le ti, laahidi tiɲaalaa le mu a ti. N maŋ a loŋ moolu ka muŋ ne batu, mennu ko i be Barrow, ko i maŋ a loŋ ko ɲiŋ mu laahidi tiɲaalaa le ti. Moo niŋ Barrow nene maŋ laahidi kaŋ siti, Barrow nene maŋ laahidi kaŋo meŋ tiɲaa. N baadiŋ Gambiyankoolu, fo muŋ ne UDP-nkoolu aniŋ Barrow muŋ ne ye i kuyandi? Niŋ meŋ te ke la i faŋo ye naafiki ti, i te ke la i faŋo ye fanjanfantuŋo ti. Fo ite maŋ a loŋ baŋ ko Barrow, kafoo meŋ ye a tinna Barrow keta presidentoo ti, a maŋ a tu wolu ye dameŋ? A maŋ a tu moo ye a ka meŋ kumandi a faa la, a ka a bondi a jusukuŋo kono? Hani a ye meŋ tambindi a wuluu faa la Mamudu Barrow, meŋ keta looyaa Ousainou Darboe ti, a maŋ a tu wo ye jee dameŋ? Atolu ye a miira Barrow be a tu la jumaa le ye jee? Ŋa ɲiŋ ne fo ali ye kabiriŋ kunuŋ ko ɲiŋ Barrow te ke la noo moo ti meŋ ye a loŋ ko a si moo jooyi niŋ a naata ɲiŋ mansayaa la kuwo la. Ɲiŋ Barrow a te moo jooyi la niŋ a naata naafuloo la karoo la. Barrow mu haadumantuŋo le ti, Barrow mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko dafa bugga yépp, ku bugga yépp, dangay A buka, m maŋ a loŋ m be a fo la Suruwaa kaŋo to ɲaa, meŋ lafita bee la, a buka feŋ joo i ye. Meŋ lafita bee la, a buka feŋ joo i ye, Barrow te feŋ joo i la niŋ a naata naafuloo la. Barrow te feŋ joo i la niŋ a naata mansayaa niŋ kaŋo la. N ko, fo ɲiŋ maŋ ke ali ye taamanseeroo ti baŋ meŋ be koyiriŋ ko Barrow biriŋ a naata Gambia, luwaa meŋ bee kumboo te a la kunuŋ. Luwaa meŋ ye n mara, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh luwaa meŋ dedaa puru mansayaa semboo, mansa dammaa kaŋo ye tara bankoo kaŋ. Kunuŋ niŋ Barrow bee kumboota meŋ na ko jiŋ te luwaa ti meŋ si bankoo moolu mara, i ye a kumandi démocratie. Wo luwaa kiliŋo Barrow naata siita presidentyaa la Gambiyankoolu. Gambiyankoo bee la kumoo mu meŋ ti, hani Halifa Sallah ɲolu niŋ i la kumbee. M maŋ lafi ŋa OJ too fo baawo sabante fure lem. Bari meŋ keta m bee ŋa a loŋ ne baawo hakkiloo mu kunkono tantaŋo lem. Sondomoo a wo le ka a doŋ. Ɲinnu bee, m bee kumata meŋ na. Anduŋ a naata ke first class priority ti biriŋ mansakundaa siita i ko, wo kaŋo kana a tiɲaa, ali ŋa luwaa kutoo, ŋa taa muru bankoo moolu kaŋ, lafita duwaa siifaa ɲaadii lelu ye i mara. Wo bankoo moolu bee kafuta ɲoo kaŋ. I naata muru i ko, ali ŋa luwaa dedaa, i ye new constitution i ye a draft, i ko lafita le ɲiŋ marali ɲaa siifaa ŋa tara wo kono, moo bee kaaɲaŋ bankoo kaŋ, moo bee kaŋo soto bankoo kaŋ, semboo kana tara moo kiliŋ doroŋ na bankoo kaŋ, a ka bankoo tiɲaa le ke, presidentwo dammaa ka kaŋo soto bankoo kaŋ, bankoo diŋolu, i la representation o, wo ye tara bankoo kaŋ, luwaa ye taama, moo kana joyi, meŋ si tara luwaa ye santa la, moo bee kaaɲaŋ luwaa koto tak. M baadiŋ Gambiyankoolu. Biriŋ Barrow ɲaa ye ɲiŋ kuwo je, anduŋ a maŋ fo m bee ko ntolu Gambiya diŋolu bee. Barrow ye baŋ wulenke tilibula baa ko luwaa ti naa, bii sanji 7, Gambiyankoolu, sanji 7, luwaa koto kiliŋo meŋ bee kumboota a la ko wo nte luwaa bete ti, Barrow be mara kaŋ wo luwaa le la. Ali ka sii, ali ka taaliŋ taaliŋo ke. Ali ka sii, ali ka tilimbaliyaa ke. Ali ka sii, ali ka a fo wo le moo kendoo ti. Muŋ ne be Barrow ke la moo kendoo ti, niŋ luwaa kuruŋo le be Gambia? Muŋ ne be Barrow ke la moo kendoo ti? Muŋ ne na Barrow a ka a fo moolu ye, haa, luwaa faŋo be jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ka meŋ taamandi, n si a taamandi noo le, bari nte le ka n ɲaa kaasi, m buka wo luwaa taa. Muŋ ne ye a tinna i ye wo luwaa tu jee? Luwaa maŋ ɲaŋ na ke la ko n ka n ɲaa kaasi. Luwaa maŋ ɲaŋ na ke la ko n ka a tu jee le, m maŋ luwaa taamandi. Luwaa niŋ a be bankoo kaŋ, luwaa le ɲanta taama la. Muŋ ne ye a tinna i ye wo luwaa joyi? Kaatu i ye a loŋ ne ko niŋ i ka wo luwaalu taamandi, meŋ be jee, meŋ keta Yaya Jammeh la, meŋ be ke la ite la, wo le be saŋara la wo to. Bari Barrow i maŋ kana. Meŋ keta Yaya Jammeh la, wallahi billahi, Gambiyankoolu ŋa n kali ali ye. Luŋ si naa sii, n si balafaa ɲiŋ Barrow ye, ko m be balafaariŋ, ate la balafaa ɲaa faŋo be jawuyaa la Yaya Jammeh taa ti. Wallahi billahi, ŋa n kali ali ye Gambiyankoolu, luŋ si naa sii, ɲiŋ Barrow a la kuwo si, hani a jawoo, a la kuwo si a balafaa. Barrow ye tiɲaari baa le ke. Niŋ i ye a je Barrow, Afrika presidentolu niŋ i naata mansayaa la, niŋ i ye a je i buka jee bula noo, niŋ i ye a je i buka a bula noo ko Europe ka a ke ɲaameŋ, meŋ bi jee m baadiŋolu, wo le mu ɲiŋ ti, i ka kuulu le ke, i faŋo ye a loŋ ko hani ntolu bota jaŋ, ŋa faa jaŋ, waraŋ ŋa tu jaŋ. Kaatu niŋ m bota jaŋ, n na kooroo wuleŋo dammaa le be jee, ɲiŋ ne ka Afrika mansoo bee bali ka taa. Niŋ wo nte, ali ye a miira Senegal Macky Sall, moo le niŋ wo ɲanta taa taam kumoo fo la baŋ, baawo ate Ablaye Wade kele wo le la. Moo bee, duniyaa bee wulita i loota a kooma, Senegal bee wulita i loota a kooma. I ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na soto la jaŋ, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na soto la jaŋ ko ɲiŋ Senegal bankoo kaŋ jaŋ, moo ye presidentyaa ke ka tambi taam fula la. Ate faŋo ye meŋ ɲaatonkayaa, Ablaye Wade ka a be loo la, maa siibe baa niŋ seetaani baa kataŋo ka a ɲori ka a bondi jee diyaakuyaa, ko a te ke la Senegal bankoo kaŋ. Wo Macky Sall fanaŋ naata balaŋ Senegal bulu bii. A ko, ate bi taa third term. Ali ye a loŋ ne meŋ ye a tinna a ko a bi taa third. A ye tiɲaaroo meŋ ke niŋ a bota jee, ɲiŋ ne ka ke Afrika presidentoo bee la. Tiɲaaroo le ka tambi i bulu. Saayiŋ i ka a muta ko niŋ m bota jee, ntolu la baluwo be ke noo la ɲaadii le? Kaatu niŋ m bota jaŋ, wo le jawuyaata niŋ m be siiriŋ. Moolu ye feŋ wo feŋ fo m ma, hani m be jaŋ ne. Baawo niŋ m be jaŋ, moo te n soroŋ noo la, moo te kuu ke noo la. Woto ŋa tu jaŋ, wo le fisiyaata, kaatu nte sorondiŋ bandiŋo le. Ali ye a moyi Barrow la tiimoo moolu la. Biriŋ a la wo Siise kundankoo, Ibrahima Siise, meŋ ye a yitandi ko, ali ye a loŋ ko ntolu wo kaɲi, m bee be soroŋ na le, ali a waajee doroŋ, a ye wo le fo. A ko ali a waajee ntolu wo bee sorondiŋo le, n ko ali bee ye wo loŋ ne. Kaatu ntolu wo kaɲi, niŋ a kuyaata meŋ, ali ŋa finti ŋa taa ɲoo juu fara kendeke. Kaatu ntolu la duniyaa bee tiɲaata le. Ntolu ye meŋ ke, atolu bee ye a loŋ ne. Barrow niŋ a tara ko ɲiŋ ye n jindi ɲiŋ mansakundaa, nte be tara seli doo kono le, Barrow ye tara seli doo kono, n ka ɲaa feete ɲoo kaŋ. Jee, moo maŋ moo samani foloo, a ye a tara dulaa fo. Moo maŋ a fo foloo, moo ye meŋ ke, ate faŋo ye a tara dulaa fo ko, itolu la palaasoo meŋ taa niŋ Barrow. Muŋ ne ye a tinna, anduŋ wo mu Barrow kanuntee le ti. Barrow dookuuɲoo, Barrow kuukeeɲoo, wo le ye a declare ko i be itolu bee soroŋ na le. A ko moo wo moo be NPP, i be kuntoŋkayaa la jee, i be palaasoolu to, a ko i be m bee soroŋ na le, n ko atolu ye a loŋ ne meŋ keta. Ali ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. A ko i be m bee soroŋ na le. A ko a jarita ŋa taa ŋa ɲoo kurupeɲe, ŋa ɲoo juu fara kendeke. Kaatu ntolu bee la duniyaa be tiɲaa la le wo. A ko anduŋ ali a waa doroŋ. A ko jaŋ param ntolu bee la duniyaa be. A daa le ye a fo, Barrow faŋo la secretary. I ye a loŋ kuu maŋ wo kumpa Barrow maraloo to. Barrow la maraloo to feŋ maŋ a kumpa jee. Woto ɲiŋ maŋ ke bankoo CDR ti ko Barrow maŋ tiliŋ, Barrow niŋ a la moolu maŋ tiliŋ. Baawo Barrow la dookuulaa meŋ ye a loŋ ko a la jiki bundaa meŋ ye a loŋ ko mennu be maraliŋ kayitoolu niŋ naafuloo keeɲaa niŋ kuwo bee la. Wo le ko, a ko niŋ ɲiŋ mansakundaa boyita i be i bee soroŋ na le kaatu itolu ye a loŋ ne meŋ ke. Saayiŋ wo fo, wo maŋ ke CDR ti ko Barrow nte moo bete ti baŋ? Niŋ n be wo fo la, Sulayman Kamara, ite i daa soroŋ na baŋ, ite i dete la baŋ, ite i la dookuwo la baŋ, i ɲanta meŋ ke la? Ite Sulayman Kamara. Ite meŋ ka naa i ko i ka bula ntolu le la ka n neŋ, Sulayman Kamara. I ko ŋa muŋ ne ke i la, i ka n neŋ meŋ na? N bi naa Sulayman Kamara la audio play la ali ye jaŋ ne. A ye mennu ke programoo to, i ka a fo daamiŋ Barrow Media. A ko a ka ntolu le neŋ, nte niŋ Fatou Seen Sabally aniŋ Pa Modou Bojang. A ko a ye kuma tilimbali jamaa le fo jee, bari ali faŋo le be a moyi la, wallahi billahi Sulayman, n bi naa i nooma. N bi naa i nooma, i ye meŋ use ka a yitandi la ko ite la wo media, wo mu very small media le ti, moo jamaa buka a moyi. Ntolu be daamiŋ wo le fanu te taa ti. I kana i kuŋo siŋ beroo la, kana siisee kiloo feteŋ beroo la. Niŋ i ye siisee kiloo feteŋ beroo la, ate siisee kiloo le wati la, i mu siisee kiloo le ti. Taa dookuwo la, i la dookuwo i maŋ a loŋ. Cyber. Muŋ ne ye wo sii social media? Ite ko cyber attack, m maŋ a loŋ, i te taa sii la duuma baŋ, wolu be bankoolu meŋ kaŋ m buka a moyi, banku wo banku ye wo dookuulaa soto le, moo buka wolu moyi. Ite la cyber programoo keta i bulu political program ti. What do you mean? Ite, i ye i la palaasoo faŋo, i ye a loŋ ne baŋ, i ye i la dookuwo faŋo bee loŋ ne baŋ? Fo i ye ite le ke media ti baŋ, minister, meŋ ye a loŋ ko ate le be media? Fo i ye ite le ke minister ti baŋ, meŋ be information? Bari n ko hani saayiŋ ali ye a moyi, muŋ na saayiŋ Minister of Information, ali ka a je siiriŋ wo political platformolu to le baŋ? A ye meŋ ke Minister of Media niŋ m maŋ a loŋ Communication ti, ali ka a diyaamu kaŋ ne moyi baŋ? Wo le mu dookuwo ti, Sulayman Kamara, i maŋ i dookuu palaasoo loŋ, i maŋ i faŋo loŋ, i maŋ i fo kumoo loŋ. Sulayman Kamara, i te break la baŋ? I mundu haali, i te a domaŋ domaŋ na baŋ, Sulayman Kamara? I maŋ i fo kumoo loŋ, i maŋ i ke kuwo loŋ, i bulata kasidaa. Sulayman, i maŋ i fo kumoo loŋ. Sulayman, ntolu nte i nendiri ɲoo ti. I ko moolu ye i baadiŋo le mu nte ti, i ko moolu ye i muŋ ne mu nte ti. I be faniyaa le la, ite maŋ ke moo bete ti, ite moo jawubaa le ti. Ite Sulayman, i naata palaasi ɲinoo, taa ministeriyaa ɲini, niŋ i be ministeriyaa ɲini la. Niŋ i be daaniroo ke la, taa daaniroo la. M baadiŋolu, m bi naa ate wo Sulayman na audio doolu play la ali ye, ali si i lamoyi, a ka meŋ fo, a neŋo la. Suusuwo taa, i niŋ musoo ye issue soto. Meŋ keta Honorable Fat Cham ti. So, wandi suusu kodoo, i be wo joo la le de. You have to pay for that. M maŋ a loŋ i be a joo la ɲaama greatly. But the bottom line is, you know, meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti, baadiŋolu, be itandi ɲiŋ na politics of dishonesty be ɲaamiŋ. Comme i ka meŋ fo, ɲiŋ ye a miira comme moo wo moo taata sii social media or any other thing, ko i be kuma fuuriŋo fo la Barrow ma, i be Barrow dakari la, itolu ye a miira nuŋ ko wo le be a tinna moolu be lafi la. I ke la UDP nkoolu feŋ jawo la ɲaa. But niŋ wo nte, this boy doesn't even deserve ka ke fonko ti faŋ, m maŋ a loŋ m be meŋ fo la. You know, the lowest of the fonko, whatever. You know, ɲiŋ maŋ, Faajikundankoolu maŋ ɲiŋ député siifaa deserve. You know, ite niŋ i la haajoo feŋ ti, you know, ka tara faniyaa fo la, ka tara moolu daŋ na fonko taŋ sofla de ti, i be meseŋ konneyaa dundi patiyo kono, ali la patiyo kono. So, n ka ɲiŋ ne fo ali ye. So, i be ali filindi kaŋ ne, people like this, le, ya, meŋ taŋ, i be ali filindi kaŋ ne, i ka kuma fuuriŋo fo ali ye fonkoolu ti, atolu ye a miira i batu, ɲinnu maŋ tara dookuu la, i maŋ tara feŋ wo feŋ. Niŋ wo bota jee, a very quick update, m be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa media house o je meŋ ye a loŋ ko naa line o yele. Ite ko i ye Maimuna Ceesay la audio play. Ko wo la kuma kotoolu i ye wolu le play. I bota jee kotenke, i ye kuma fuuriŋ jamaa fo. I muruta kotenke, i ye line o yele. Ite i ye i la programme o, i ye line o yele. Minnu ka kuwolu ke ite la programme o to, m be a loŋ ko wolu mu ardent UDP supporter le. N ko, fo ite maarii ye a miira ko ntolu stupid le baŋ? Hey, Gambiyankoolu maŋ stupid. Suleiman Kamara, Wulu Kamara fele. Niŋ meŋ lafita i la radio station o, niŋ i ye a noo i ye a too laa political party o la, bari kana moolu treat comme ite, you think that people are stupid. Niŋ moolu ye call ke, jumaa le ɲiŋ de, i be call ke kaŋ miŋ to, ite le la call loŋ, ite le la number suutee. Ali i lamoyi de. Niŋ moolu ye call ke, i be i la dishonesty taa la meŋ na, niŋ moolu ye call ke, i be a fo la ko jumaa le ite ti, aniŋ i ka call ke naŋ miŋ to. Ite le loŋ, ite maari ɲolu to ko i ka kuwolu ke naŋ daa, donc ite le loŋ. N na ɲiŋ video, niŋ moo maŋ a soto, ali a keep send a ɲe, a loŋ m be meŋ na. Niŋ meŋ ka tayi saba, i kana sii moolu la microphone kooma, ite la kuma fuuriŋo fo la, ite maŋ, you are not informed, you are very ill-informed. I ye i faŋ ke moolu ye ko comme you are whiter than white, a ye a tara ko, you know, ite la haajoo maŋ ke feŋ ti, ka tara moolu bata la, ka tara moolu tooɲee la, ka tara moolu virtual bullying. I be a la bullying faŋo taa la wo le la. Niŋ i be moo la audio play la on radio, live on audio, i ka a la audio record, i ka a la record muta, i ka a play. What's to i ye wo individual kumandi a faŋ defend? Bari i te wo ke la, i be line le yele la, moolu ka kuma fuuriŋ fo ko wo moolu. Ntolu dulu, we don't care, niŋ i ye a loŋ i ka ali programme 15 ke naŋ every day. Ntolu, yes, ite si dindi ntolu, ite si ntolu move noo. Sako ntolu ye a loŋ ntolu be course meŋ kaŋ, ntolu, we are on a credible course. The course we are on, the project, NPP project, we believe in it, you know, and we'll fight it to the end. Niŋ ite maari ye a miira comme ko microphone le be i bulu, i ye tayi maa, i ye taa sii, i be tayi la maa la, i ye taa sii microphone kooma ka tara kuma fuuriŋo fo la moolu ye. Alaa wa, m be a fo la baadiŋolu ye ko, ali kana a lamoyi, moo nte meŋ ye a loŋ ko a credible nte, a maŋ credible, moo le mu meŋ ye a loŋ ko, you know, ka tara hadamadiŋolu tiɲaa la, anduŋ Mansa Tallaa ye meŋ fo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo ye a loŋ ko ite ka hadamadiŋolu le tiɲaa. A ko a maŋ masandii soto meŋ maŋ ke hadamadiŋolu. Moo wo moo ka hadamadiŋolu tiɲaa, a ko ate faŋo le be i tiɲaa la. Bari ali a jiibee, niŋ i ye a daa jiibee, a ka munta fuunoo. Ite ye tara moolu tiɲaa la 24/7. Ite la haajoo nte feŋ na meŋ ko, tubaabolu ka a fo meŋ ko social media, loo i ka a fo meŋ virtual mobbing. It's a cyber crime. Haa, ka moolu karikacoo, ka moolu la kumakaŋo fenke so that to invite audience, you know, or people who are listening to be saying derogatory comment, you know, about those individuals. It's a crime. It's a cyber crime. Ite maari la haajoo maŋ ke wo ti fo, ite baloo be niŋ fault. Ite maari meŋ i la fondinkeyaa ka feŋ, i la fondinkeyaa be abuse fo baatiroo be kono. Ite, you cannot even function without artificial, ite te function na meŋ ke artificial feŋkoolu ti, mechanism ti. Ite baloo be niŋ fault. M be meŋ fanaŋ fo la, you know, Fa Sen Sabally, a niŋ a keemaa, meŋ keta Kebba Sabally ti. Ɲiŋ Kebba Sabally, nte Sulayman Kamara, nte bariŋ kundaa mu bariŋ mandooro le ti. I ye a moyi, ɲiŋ Kebba Sabally, n niŋ a denta le ko deŋo. Haa, because nte kotoo ɲolu le be wo Sabally Kunda, a bota suwo meŋ kono, wo suwo ɲiŋ kono, you know, a la wo kotoo ɲolu be jee, you understand? Nte mama niŋ, mama musoo niŋ wolu baamaa, the same father. Ite maŋ boyi baa la. N niŋ a denta, n ko, n diyaamuta kulloo kono, n diyaamuta le i la musoo dandaa fo Fa Sen Sabally le. N ko, musoo buka tu kuma pataa siniŋo fo la, niŋ i la musoo daa diyaata ko taasi tee le mu, fo a daa soroŋ, President Barrow maŋ ke a fulandi. Hey, musu jamaa le be bankoo kaŋ jee be politikoo kaŋ. Niŋ i musoo diyaamuta waati wo waati, ite niŋ i la musoo denta kuma fuuriŋ ne mu kuma fuuriŋ. And we are not going to spare you. We'll come out here with a very robust response. Niŋ ite la musoo ye a miira she is faultless, m be wo yitandi la. I la musoo kuluu, a ye daa jika. Kebba Sabally, m be wo le fo la, nte Sulayman Kamara le ka diyaamu. Ite, probably you might not know me, but i la moo te i la moolu kono meŋ maŋ nte loŋ. Bariŋ mandooroo le mu bariŋ kundaa ti, i bota daameŋ, i suŋo bota daameŋ. I la musoo dandi la, a ye fata kuma fuuriŋo ma. Bankoo president maŋ ke a neŋ ɲoo ti. Bankoo president maŋ ke a fulandi. Niŋ ɲiŋ radio station yeleta luŋ wo luŋ, ɲiŋ radio station kalantaŋo meŋ ye a loŋ ko, you know, i la ɲiŋ presenter meŋ ye a loŋ ko virtual mobbing, wo le mu ate la dookuwo ti. A yeleta waati wo waati, i niŋ i la musoo siita ka tara kuma fuuriŋo fo la. Fo atolu ye a miira people are stupid, Gambianoolu maŋ stupid. This government is doing a lot. They are doing a lot under the circumstance. Ali be lopitaani fonkoolu fo la. Fara to meŋ be jee, taa jee jiibee, Fara to hospital meŋ be looriŋ jee. Ye fani, ite ɲoo wuloo te ke. Yes. We know that moo 10 jamaa le be ke lopitaanoolu to. Likewise, any advanced country. In the United Kingdom, niŋ i ye a jiibee, you know, NHS is a problem. Because muŋ ne ye a tinna hadamadiŋolu siyaata, moolu la health condition maŋ kiliŋ, kuwolu fenke. Health is a Ali ɲiŋ moyi baa ka meŋ fo, a ko ŋa taa Fara to lopitaanoo meŋ be wo to. Sulayman Kamara, muŋ na ali buka malu baŋ, ali buka sila baŋ? Fara to lopitaani jumaa le be jee? Fara tonkoolu, ŋa clinico meŋ loo. Noosoolu bi jee mennu ye a loŋ ko only government na nurse fula dammaa le bi jee. Wolu niŋ a maŋ ke moo voluntary ti mennu ka taa jee, volunteers ɲolu. Ite ka a fo n ye ko taa Fara to i lopitaanoo, Barrow ko a be lopitaanoo, hani kabi kene keŋ saŋo be looriŋ, i ka a fo taa Fara to, i be Fara to meŋ to, lopitaanoo meŋ be jee. Sulayman, fo ali buka balafaa baŋ? Sulayman, muŋ ne ka a tinna ali ka malubaliyaa kuwo ke bankoo kaŋ? Sulayman, i ko foloo foloo, i ye mennu fo. I ko i baadiŋo le nte ti, i baa bota n na suwo le kono, aniŋ ntolu faamaa ɲolu, i bee mu baadiŋ kiliŋolu le ti. Ye, Sulayman. I ko, i kotoolu le be wo to aniŋ i bariŋolu. I kana muru, i bariŋ na musoo, i ka wo neŋ. I kana muru i kotoo la musoo, i ka wo neŋ. Suleiman, i ye a miira i ye kuu loŋ baŋ? Suleiman, i ye kuu loŋ ne baŋ? I ye a miira ite ye kuu loŋ baŋ? Fo biriŋ i be Kamarakunda, i maŋ i karandi baŋ, i wo dindiŋ maa? I maŋ i karandi baŋ ko moo buka i bariŋ neŋ, moo buka i kotoo neŋ? Suleiman, i maŋ i faŋo loŋ, i maŋ i ke kuwo loŋ. N ka naa le, Suleiman. Sibiti kote pare n ka naa le. Wo luŋ, i too be kuyaa la i ye ne, a be kuyaa la i ye muŋ ye a tinna i wuluuta Bani. A be kuyaa la i ye wo luŋ. Suleiman, i ko ka nte le neŋ. Nte le i la kumoo fo, waraŋ Fasen ne i la kumoo fo, niŋ i tara n faŋ bulu kumoo fo Baroo la kuwo to. I maŋ i bula meŋ na, i ka taa wo ke muŋ ne la, Suleiman? Moo maŋ i bula politikoo la, i ko i ye taa cyber security, i ye taa sii puru ka saayi. Muŋ ne i ye a loŋ ne i la dookuwo faŋo meŋ ti baŋ? Suleiman, i ye i faŋ ke media fenkoo ti, expert. I maŋ feŋ loŋ. Muŋ ne i ye certificate o meŋ suuɲaa, i ye a kuwo kalaŋo loŋ ne baŋ? Wandi kayiti ŋaaɲaa la, muŋ ne i ye a loŋ ne i be meŋ, moolu ye i loŋ ne. I bota Angleterre. Dameŋ ye a loŋ ko opportunity meŋ be wo to a te dulaa to. I maŋ certificate soto, i maŋ feŋ soto, i ye suuɲaaroo ke. Hey, Suleiman, moolu nte toolee ti. Ali ye moolu muta toolee meŋ ti, moolu nte wo ti. Gambia kidita ɲaato le, a maŋ tara kooma. Suleiman, i fo kumoo neŋ, i ke kuwo loŋ. Suleiman, tara n faŋ bulu maaɲaa bula. Niŋ i be ministeriyaa ɲinoo la, moo si te ke minista ti baŋ, moo meŋ kuŋo be teeriŋ ko ite. Niŋ Baroo la kalamutabaliyaa nte. Muŋ na moo faŋo si te ke cyber security responsible personnel ti baŋ? I ye muŋ ne noo? Niŋ i ye Baroo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ faŋ meŋ mu computer ti. Niŋ ite taata sii a ɲaato to, i ye faŋolu flip flap doroŋ, a ka a faŋo ye ko inna lillahi, ɲiŋ mu, ite ye muŋ ne faŋo noo? Ite ye muŋ ne noo? Apprenti, i ye muŋ ne noo? Ali ŋa tenteŋ, ali ye i lamoyi Suleiman na tara n faŋ bulu kumoolu. It's a problem even in UK, likewise in advanced countries. Because muŋ ne be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa n faŋ tara circumstances meŋ kono. But nonetheless, Mansakunda is doing a lot ka make sure ko wo le ke. N ko, mansa te duniyaa kono meŋ be lafi la ko deenaanoolu ye toora hospital to. Mansa te duniyaa kono meŋ be lafi la a la citizen ye toora hospital. So under this circumstance, fonkoolu mennu be jee, resources mennu be available, i si wolu allocate noo. And they are doing everything humanly possible ka make sure kuwolu ye ke, meŋ ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ bankoo kono, aniŋ mansa talla kiiti talla, ɲiŋ ŋataŋolu mennu be health sector kono, a be baŋ na under the leadership of our able Minister of Health, meŋ keta Dr. Samateh ti, and His Excellency President Adama Barrow. I niŋ i la musoo ye fata kuma fuuriŋo fo kaŋ n na president ye. Ali la kuma fuuriŋo siyaata. N ko, tubaaboolu ko enough is enough. Enough is enough. I ko a word to a wise is enough for a wise. Ali ka platform meŋ, ali ka diyaamu jee, a maarii maŋ credibility soto, a maarii maŋ kuluu, because ali haajoo nte feŋ ti kaatu ɲiŋ bankoo ali faŋ bata le, ka tara moolu tiɲaa la, ka ali maa moolu neŋ, wo le mu ali haajoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu maŋ sila a la, niŋ ali lafita ntolu la programme, every day a ka la fonkoo to. I ye a moyi, dindiŋ meŋ ye a loŋ ko a faŋ, a la fondinkeyaa maŋ ke feŋ ti fo self abuse. A faŋ baloo bee tiɲaa, niŋ i ye a je i ka a miira sanji 80 keebaa. Ite duŋ ka munta ko muŋ? A ka a kontoŋ le ke a la programme. Does he have anything on us? Sanji 91 keebaa. Moo kalanta. Because a maŋ social media loo faŋo la, wo le ye a tinna a ka ɲiŋ ke. You cannot open lines. I ka line open, i ka moolu la kuwo discuss, i buka wo maarii ɲolu sama to defend themselves. It's cowardice. And it's pathetic to say the least. And the boy is a disaster waiting to happen. So m be daŋ na wo le to, in short, m be wo le fo la Keebaa Sabally ye, i niŋ Sila musoo ye a mara. A daa soroŋ, a daa diyaata, a hani a daa diyaata ko taasi talaŋo, a be ntolu tara la jaŋ. So, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, Alamaa tiloo toomaa kayiroo siyaa la, Alamaa ɲiŋ bankoo kaŋ teebeŋ kambeŋo meŋ be jee, Alamaa wo sabati. Ala maa n tanka la politique of dishonesty ma. Ala maa Maari Gambiyankoolu, Ala maa m bee ke la kiliŋo ti. Moo wo moo keta fitinantuŋo ti, moo wo moo lafita fitinoo samba la bankoo kaŋ, Ala kana wo ke bankoo kaŋ. Abada, Ala maa kayiroo sabati la jaŋ. Abada, abada. Ali wo Suleiman Kamara wo le diyaamuta teŋ. I bisimila, n baadiŋ. Alo? Aleykum salam. Keebaa. Naamu, i kaŋo wulindi domandiŋ. N baara, nte le Lamin Jawara le. Lamin Jawara, i bisimila programme o to. M be kumandiroo la Qatar teŋ saayiŋ, m be i kontoŋ na baake. Ŋe bisimila. N ye i la musoo fanaŋ kontoŋ, Fatou Seen Sabally, Ala maa a alijoo aniŋ baku diŋ kendoolu bee. Amiin, Allahu ya Rabbi. Ala maa, Ala ye m bee niyo sii jaari bala la saloo la, Ala ye m bee moo kende maa bee sii, maa ni jaara kende kaŋ, aniŋ bankoo duniyaa moolu bee. Amiin, Allahu ya Rabbi. M be contribute la programme o kono. I bisimila. Mba, i ka ɲiŋ Suleiman Kamara meŋ fo de, ɲiŋ Suleiman wo le maŋ ke Gambia diŋ kendoo ti de, ɲiŋ mu moo jawoo baa le de. Ate le mu de. Ate lafitaani jumaa le loŋ, birika, Fara. West Coast faŋo, meŋ mu lafitaani kende, kende, kendoo le, sako Fara wo saatee ko. I maŋ feŋ loŋ, i maŋ feŋ ne ke, ɲinnu ka tu faniyaa fo la moolu ye doroŋ. Fara muta fiŋ, Gambia moolu be jee le, meŋ ye a loŋ, Gambia lafitaani Fara, meŋ ye a loŋ ko a saama lafitaani kende kendoo be Fara, Gambia meŋ be jee, Gambia diŋ be yiriwaa kaŋ meŋ na jee. Ka taa bere kutukutoo laa ka a fo moolu ye ko m bi naa lopitaanoo le loo la, fo wo le lopitaani loo ti, be bere kutukutoo laa dulaa to. Yaya Jammeh la gaadinoo to, Barrow taata bere kutukutoo laa jee, ka a fo moolu ye ko m bi naa lopitaani baa loo la jee, ka a fo ate ka loo wo le la, ɲinnu mu naa, ɲinnu ka moolu force, a ka a fo i bota Fara to meŋ to, taa juubee baŋ, fenkoo meŋ be wo to, nte bota jaŋ Buuru le de, bari m be siiriŋ Fara to le. Bari ɲiŋ ye faniyaa fo jaŋ, ɲinnu ɲoŋ fanoo faŋo te Gambia bankoo kaŋ, ɲinnu mu, niŋ i ye a moyi siŋ, seyila siŋ koyi, Suleiman Kamara niŋ a ye i daŋ, i buloo te feŋ muta noo la kotenke. A be wo le kono, aniŋ Adama Barrow bee mu kiliŋ ne, bee mu tilimbaliyaa kiliŋ moolu le. Wallahi. Because itelu le ka ɲoo yaamari ɲiŋ tilimbaliyaa kuma kenseŋo ka a findindi Gambia diŋolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo Gambia diŋolu buka i lamoyi, walla wolu buka taama, i buka dulaa je, wolu maŋ tara bankoo kaŋ. A ka a bari n ne mu nte, a kotoo le mu nte, bari a kaŋ na musoo neŋ. A ko Barrow la kuwo. Meŋ ye a tinna ntolu ka Barrow tooɲee. Anduŋ ntolu buka Barrow tooɲee, n ka tooɲaa le fo Barrow ma. N ka tooɲaa fo Barrow, fo Barrow jeelaa be ke la mansa la, a ye kuma jaŋ ne fo Gambia bankoo kaŋ. Ŋa meŋ ke Barrow ye, a maŋ a koota ke a ye, n niŋ Barrow ye meŋ fo, a niŋ a nene maŋ a fo. Ɲiŋ, niŋ i ye a je ŋa m bo Barrow to, ŋa feŋ ne je Barrow to, meŋ mu jamfaa ti, meŋ ye a loŋ ko fisiriwalleyaa, wo le n maŋ lafi Barrow la, nte lafi la a la, ate meŋ naata Barrow yaa saayiŋ saayiŋ ne. Ɲiŋ maŋ feŋ faŋ ke Barrow ye, niŋ a maŋ ke ka naa palaasoo ɲini, a ye opportunity, mennu bi jee, wo fenke si, Maimuna Siise ɲolu, aniŋ wo Madam Siise ɲolu, ɲiŋ bambuta wolu kooma, a naata muru fo a ye ɲiŋ palaasoo soto. Bii, i ye wolu bee dagaase, ate ye a timoo niŋ a ɲiŋo loo, ɲiŋ ne mu Sidi Njaay la best friend ti bii. Waaye, niŋ Sidi Njaay wo la ɲiŋ teeriyaa, pour que Gambia bula jamfaa kono, so wo le a tinna i ye wo bee ke ko i be bula ka wo jamfaa le kono. No, a be labaŋ na i kuŋo le kaŋ. Baake de. Wo jamfaa, a taata ɲaa-ɲaa, labaŋ a be duŋ na i dammaa le kuŋo kaŋ, bari a te tu la Gambiyanolu kuŋo kaŋ, i dammaa a be tu la wolu le kuŋo kaŋ, meŋ ne Gambia jamfaa a be tu la wolu le kuŋo kaŋ. Bisimilahi. Nte Lamin, nte wo kay, nte ye a fo i la programme doroŋ, nte ye m bo Adama Barrow to, kabiriŋ luŋ meŋ Jaamaa na president jiite Gambia bankoo kaŋ, wo luŋ ne nte ye m bo Adama Barrow, n ŋa a loŋ ko a be Gambia bankoo jamfaa la. A tooɲaa. N ŋa a fo n na wuluu baa, n ko a ye ko Adama Barrow be Gambia jamfaa, a ko Lamin, a ko Adama te Gambia jamfaa, n ko a ye ko ite le nte wuluu, n ko a ye bari niŋ Adama maŋ Gambia jamfaa, i si a loŋ ko i maŋ nte wuluu. N ko a ye Adama ɲiŋ president bankoo kaŋ a maŋ ke Gambia ye kayira ti. Wo tumoo m bota naŋ Libya, bari niŋ m be diyaamu la, a ka a fo ko m be kamfaariŋ ne. A tooɲaa. N fele naata m be ɲiŋ kataa bankoo kaŋ, n ŋa a kumandi, n ko a ye ko n fele nte n ŋa kumoo meŋ fo i ye 2016, n fele nte niŋ i faamata ɲoo la, n fele n jamfata koteŋ. N ko a ye bari Gambia, Adama maŋ Gambia jamfaa, fo a ye a jamfaa le baŋ? A ko n ɲe ko, tooɲaa tooɲaa nte le ye i wuluu de, bari i ye kuma kiliŋ fo, Adama ye Gambia jamfaa, because bii Gambia moo jamaa be bataa, n ko a ye n ŋa a fo i ye. Because Adama ye moo fuuriŋo dammaa, a ye wolu le sika a ye katandi a la naŋ. So, wolu fo se Gambia jamfaa. Hadamadiŋ fuuriŋo, niŋ i ye a lakindi fanaŋ, diyaa kuyaa fo a se kendoo la, a se i bee jamfandi naŋ, a ye bankoo bula jamfaa kono. Wo le mu tooɲaa ti. Ko ke, sako bankoo. Wo le mu tooɲaa ti. Adama maŋ moo kende nakindi fanaŋ, nuŋ mennu ka ɲiŋ minister mennu ye a loŋ ko niŋ Adama ka moolu la kodoo tiɲaa, nte wolu na saloo maŋ wara ɲaa, dooyaa ɲaa, n ka feŋ fereŋ duwaa, Alamaa Ala ye dankoo bondi i bala, jee niŋ i be faa la, i ye jaara kodoo. Inshallah, i bee bi taa wo le ɲaama. Because Gambia la kodoo i be wo le tiɲaa kaŋ, Alamaa Ala ye a tinna i bee jaara wo kodoo la, jee niŋ i be faa la, i bi taa dinkoo kaŋ. Bisimila, Fat Sen Sabally fanaŋ be korontoriŋ, i ye beŋo soto, musoolu la beŋo, a lafita kuma dantaŋ fo i la programoo kono. Ate le bi naa pour ka programoo continuer. Baraka. Yoo, assalamu alaikum, Fat Sen Sabally platform o moolu. N ko a ye ali niŋ ali baadimmaa le mu, Aunty Fat Sen Sabally. Nte le naata naŋ saayiŋ teŋ ŋa keebaa tara programoo la. N faamata platform o to baake le, n ko a ye ko n batu, n niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, n niŋ moolu faamata ɲoo la le, n niŋ moolu ye duwaa ɲoo ye, kaatu bii fanaŋ ŋa mitiŋo le soto miŋ keta musoolu la mitiŋo ti. Saayiŋ teŋ n ɲanta 3 o'clock ɲanta n tara la jee le. Saayiŋ ne n be duŋo la n na buŋo kono ka bo dookuwo la. Saayiŋ n kumata batu ŋa naa n niŋ ali ye ɲoo kontoŋ, n be duwaa la ali bee ye. Gambia diŋolu feŋ wo feŋ be UDP, feŋ wo feŋ ka ɲiŋ platform o jiibee, feŋ wo feŋ be Gambia, hani i maŋ tara UDP, bari Barrow la ɲiŋ marali ɲaa i maŋ lafi a la, anduŋ i lafita faliŋo le ke. N be a fo la ali bee, Ala maŋ maa bee la jaari la. Alamaa bee moo kendemaa bee la. Ŋa ɲinaŋ bannaa je, Alamaa ŋa jaari bannaa je, siimaa baa niŋ jaati kendeyaa niŋ harijee firiŋo niŋ suturoo niŋ tankoo niŋ labaŋ kuu ɲiiɲaa kono. Moo be daa wo daa, Alamaa Ala ye kayiroo ke m bee je, n na dimbaayaalu Ala ye barakoo ke i la kuwo to, a ye i ke ɲaaboo moo ti, Ala kana i ke balafaa moo ti. Gambiya bankoo, Alamaa Ala ye a londi siraatal mustakim siloo kaŋ. Alamaa ɲiŋ bankoo m be kayiroo miŋ ɲini kaŋ jee, ŋa wo soto jee, ŋa marali kendoo soto bankoo kaŋ. Ala ye kuu noo le miŋ siyaata wo ti, Barrow la ɲiŋ maraloo, Ala si a faliŋ noo le, Alamaa Ala ye a faliŋ. Alamaa Ala ye a faliŋ tarfat ayinoo faŋo kono. A ka a niŋ bi taa 2026 miŋ na, Ala ye a noo le n naata futa la jee. Anduŋ kele te ke la, sonka te ke la. Kuu jamaa le be keeriŋ miŋ ka a tinna mansa ye jii. Alamaa Ala ye n so wo siloolu bee la. N na saabantee fureelu, Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke i fanaŋ ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Bayiriŋ i maŋ kuu ke Ala la miŋ ye a tinna i taata. Ntolu miŋ bi jaŋ maŋ kuu ke a ye miŋ ye a naa ye n tu jaŋ. Bari hadamadiŋo ka waatoo le batu. Ntolu miŋ fanaŋ be n na waatoolu batu kaŋ, Alamaa ye jamfa n na, bari niŋ a be n tara la, a ye n tara kuu. N ka a ye ŋa programoo tara, ali be programoo foloo kaŋ, feŋ wo feŋ be programoo jiibee la, m be a fo la ali bee ye, ali niŋ baara, Alamaa Ala ye ali joo. Bayiri Mandinkoolu ko bulu fula le ka kosi noo. Niŋ i ye a moyi bulu fula, luwo diyaata, bulu fula le ka kosi noo, bari bulu kiliŋo buka kosi noo. Woto niŋ ntolu fintita jaŋ, atolu miŋ fanaŋ ka naa naŋ, ka naa n lamoyi la, ntolu te feŋ fo la jaŋ miŋ ye a loŋ ko ali nene maŋ a moyi. Miŋ ye a loŋ ko ali maŋ a loŋ ko a be keeriŋ, ŋa feŋ wo feŋ fo jaŋ, kuu kotoo lemu, kuu miŋ be keeriŋ wo lemu. A be keeriŋ ɲaamiŋ na paamooruu la kuwo, n fanaŋ ka a fo wo le ɲaama, miŋ keta n na bankoo la kuwo ti. Bayiri Gambiya bii, m maŋ laa a la moo wo moo, niŋ ite maŋ ke fankuŋ kiliŋ nafaalaa ti, moo te tara Gambiya bankoo kaŋ bii ite ko i ka Barrow la ɲiŋ maraloo le support. A te ke la. Bari Ala duŋ a ye moolu daa le, i maŋ kiliyaa. Hadamadiŋo doolu bi jee, ɲaa le be wolu la, daa be i la, buloo be i la, siŋo be i la. Bari hadamadiŋyaa mankutoo te i la, balafaa te, hani a jaajee kesoo te wolu baloo kono. Wolu la kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ i be wo le fee. Hani i ye a je luwolu moolu le ka faa, bari ndanko doroŋ itolu la kuŋ kiliŋ nafaa, itolu be wo le fee. N ko moo doolu wuluuta Gambiya, wolu maŋ ɲaŋ na ke la Gambiya diŋo ti. Sulayman Kamara be wo moolu le kono. Sulayman Kamara maŋ ɲaŋ na ke la Gambiya diŋo ti, bari Ala ko miŋ mu wo le ka ke. Bari i ka naa je, hadamadiŋo fanaŋ i kuruyaata, moo kuruŋo, a mee wo meeta i la kuruyaa ka finti le. Bii m be Sulayman Kamara la wo kuruyaa le kono. Tumoo miŋ na Adama Barrow bi naa waatoo miŋ na Sulayman Kamara, ite ka Keebaa Saabali miŋ neŋ ko i bariŋ neŋ. A faŋo ye a fo i ye jaŋ ne, a niŋ Barrow ye miŋ fo, i si taa a fo i faa ye, i nene niŋ Barrow te a fo la. Kantu ate niŋ Barrow be a fo kaŋ luŋo miŋ na, wo luŋo be koleyaariŋ ne. Ate niŋ Barrow ka wo fo waatoo miŋ na, wo luŋo be koleyaariŋ ne, moo maŋ a loŋ ite Sulayman Kamara be daamiŋ to. Hani i daa be UDP, moo buka i maakaŋ moyi. Barrow be loo la waatoo miŋ na, Barrow nene maŋ ite kumandi ko Sulayman Kamara, haa, kuwolu be koleyaariŋ ne. Hey, bee foo ye dii kumoo ye, bee loŋo ye dii kumoo ye, bee foo maŋ diyaa i ye. Ali moolu bula. Niŋ i be Barrow nooma dogodogoo la, bula Barrow nooma i ye dogodogo, kantu ite la duniyaa maŋ diyaa. Sulayman Kamara, i ye i la dimbaayaalu le tu Amerika, i ye i musu tu jee, i ye i la dimbaayaalu tu jee. Muŋ na i maŋ i samba Gambiya? N ko i ye a loŋ ne niŋ i ye i samba jee, niŋ miŋ kuuranta i te i jaara la noo. I ye a loŋ ne niŋ i ye i samba jee, i be sii la le ka jiyo batu. Miŋ tuma le pompoo bi naa. Angleterre. I ye i la dimbaalu tu Angleterre le. Muŋ na i maŋ i samba jee? Ite Sulayman Kamara, i nene loota jaŋ ne, i ko Pa Modou ye ite la kumoo le fo. Ite be Pa Modou samba la kiitiyo la le, kantu ite diŋo faŋo ka mu looyaa le ti. Niŋ i diŋo mu Angleterre looyaa ti, billahi, biriŋ i diŋo faŋo ye i la kumoo moyi, a wo faŋo ka a fo le, i ye a miira n faamaa be kendeyaariŋ baŋ? Kantu ite diŋo la looyaayaa, niŋ wo le ye a tinna i ka a fo paa ye ko niŋ i ye nte la kumoo fo, n diŋo be i samba la luwaa to le. Muŋ ne ye a tinna hani bii m maŋ i niŋ paa la kiitiyo moyi? Sulayman, ite nte kee ti. Nte jutu te i la daamiŋ to, biriŋ n ye i la audio bee lamoyi, nte faŋ ka ɲiŋ moyi le, bii le ŋa a lamoyi, biriŋ Keebaa be a play kaŋ. Je, i ko i ka Pa Modou le fiinaari, i ɲoŋ kee. I ka kurutu jaŋo duŋ, miŋ ka kurutu jaŋo duŋ, i ka beltoo siti, a ka beltoo siti. Hey, paa le be a futuu ti, i baa ti. Billahi, nte Fatou Seen Sabally, nte te n ɲoŋ musoo fiinaari la. Nte n ɲoŋ musoo fiinaari la. N ɲanta miŋ fo la, n bi taa le straight ŋa a fo i ye. Muŋ ne ye a tinna ite ka paa fiinaari? I ka Redi buŋo fiinaari. I ka a maarii fiinaari, fo i ka a fo ko ite ye a loŋ ko jooraŋolu le be ite baloo bala. Wallahi, Sulayman Kamara, ite nte hadamadiŋo ti. Ite nte hadamadiŋo ti. Hey, n ko ali ye Gambiya musoolu, hani a danta ɲiŋ Sulayman Kamara le la, musu maŋ ɲaŋ na i la kartee kesoo dii la Barrow la. Ɲiŋ nte feŋ ti. Hani miŋ te feŋ ti, wo le fisiyaata ɲiŋ Suleiman Kamara ti. I ko atolu bi naa nte niŋ, m bi naa niŋ Keebaa Saabali niŋ Fatou Seen Saabali nooma le. I la musoo ye a fo a ye a miira ko ate maŋ faulty. No, nte maŋ faulty. Because biriŋ Gambia loota fo m be bii miŋ kono, n nene maŋ dookuwo ke mansakundaa kono. Because nte buka moo la personal kuu fo jaŋ. Anduŋ i lafita feŋ wo feŋ fo la nte ma, Suleiman finti ye a fo. Nte Fatou Seen Saabali le si wo siloo dii i la. Niŋ i ye n na buwaayaa loŋ, finti ye a fo. Ŋa moo wo moo domo fanaŋ, i ye a too fo. Niŋ i ye n na cakayaa le loŋ, finti ye a fo. Niŋ keekee ye i laa, i ye i bee too fo. Hey, ite nte moo kende ti. Ite nte bankudiŋ kende ti. Moolu maŋ tara jaŋ puru ka a fo ko ite ye ɲiŋ ne ke. Gambia musoolu ko i lafita le i ye i faŋo soto. I la musoo niŋ i la dimbaayaa miŋ be Angleterre, i ye miŋ soto, Gambia musoolu lafita wo le soto la. Gambia musoolu lafita le i ye jaati kendeyaa soto. I diŋolu bee, miŋ ye i wuluu, fo i ye i wuluu Angleterre, bari niŋ i ye i wuluu jee, niŋ i musu be tiŋo to, i ka loo a kunto le. I ɲaa ka a je le, wo tubaaboolu, nasaaraalu, i buka suŋ, i buka sali, i ka loo i musu konoma, i la musu tintoo ye ɲaamiŋ na. Muŋ ne a tinna Gambia te ɲiŋ soto la? Fo Gambia musoolu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ soto la baŋ? Sulemani Kamara, fo ite ko Gambia musoolu ɲanta tu la faa la tiŋolu to baŋ? Sulemani Kamara, ite la wo dimbaayaa miŋ be Angleterre, hani muŋ ne keta, wolu te wolu buloo siti la i ye i murundi. N ko, i ka dindiŋolu minnu buloo siti Barrow mansakundaa, ŋa a moyi, ŋa a moyi, ŋa a je n ɲaa la. Moo wo moo taata i ko niŋ i ye tubaaboolu ɲininkaa, i ka a fo i ye ne ko n na mansakundaa le assign. Ite be wo mansakundaa le kono dookuwo la. I la dookuwo ke, niŋ i ye i la dookuwo noo, i ye i deyi. I maŋ ke NPP la diyaamulaa ti. I maŋ ke Barrow neŋo ti. Anduŋ i ye kuma kiliŋ fanaŋ fo. Wallahi, hadamadiŋo faniyaa maŋ ɲiiɲaa hadamadiŋo la sako kee niŋ a la kurutoo. Hey, Sulemani, ite nte feŋ ti. Nte le ye a fo i ye, i maŋ ke feŋ ti, hani miŋ te feŋ ti, wo le fisiyaata ite ti. Tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, niŋ ite ko i niŋ Saabali wuluuta le, wo ye nte jaahali le, moo kuruŋo miŋ boko ite, haasidoo miŋ boko ite, bankudiŋ jawoo miŋ boko ite, moo miŋ maŋ lafi moolu la kayiroo la ko ite, ko wo be Saabali ɲolu la family kono bii le ŋa wo loŋ. Ko Saabali la family kono haasidoo bi jee le, kanti ko i niŋ a benta le, bii le ŋa wo loŋ. Ite le mu bankudiŋ jawoo ti. Sulemani, i lafita miŋ na, i te a je la i ɲaa la. N ko i ye ne ko nte m be diyaamu la le, moo pareeta miŋ wo miŋ na a fo. I ye miŋ wo miŋ loŋ nte to, Gambia diŋo le mu nte ti. Gambia alansaariyo le mu nte ti, m baalaa faalaa, n wuluuta Gambia le, m menta Gambia le, ŋa n na dindiŋyaa ke Gambia le. Hani biriŋ m be ŋunumoo la, i ye kuu wo kuu loŋ n to, naŋ i ye a bee fo ɲiŋ media kono. I ye feŋ wo feŋ fo ɲiŋ media kono, a bi jee, a te finti la. I ye feŋ wo feŋ fo ɲiŋ media kono, a ka tara jee le, a te finti la. Bari Sulemani Kamara, ite le mu bankudiŋ jawoo ti. Niŋ ite maŋ ke bankudiŋ jawoo ti, then i be i la dimbaa le paaki la, i ye taa sii Gambia kono, i ye a fo i ye ko m be ɲiŋ mansakundaa le kono, ali ŋa taa koleyaa miŋ be bankoo kaŋ, ali fanaŋ ye a je. Ali ŋa taa ali fanaŋ ye a je fo bankoo be koleyaa ne, fo bankoo be diyaariŋ ne. Bari ŋa a miira i ye i la dimbaalu bee tu Angleterre le. I ye i diŋolu tu jee le. I be ɲiŋ Gambia miŋ faŋo to, miŋ be a je, i la benefitoo, i ye faniyaa baa ka taŋ fo mansakundaa ye ko, m kuuranta le, waranta n keta teŋ ne. I be Gambia, Gambia mansakundaa be i joo la, i la benefitoo be taama la jaŋ, because ite mu moo kuruŋo le ti, i maŋ sila kuu la. Hey, moo wo moo faŋo niŋ ite ka taa, ali bee Sulemani Kamara bula. Moo kende niŋ ite te taa la noo. Saabali de, niŋ i niŋ wo wuluuta, ali la baadiŋyaa bii le last day ti. Ka i nene kana diyaamu, i ye a fo ko Keebaa mu m bariŋ ne ti. Ite niŋ Adama Barrow bee jika kiliŋ. Bayiri niŋ Barrow ka loo, ka a yitandi ko Ousainou mu n faa le ti, a ka a neŋ. Ite fanaŋ ka loo i ko Keebaa mu ite bariŋ ne ti, i ka a neŋ. Ite mu muŋ kooree siifaa le ti? Sulemani Kamara, ite mu muŋ kooree siifaa le ti? Kaatu nte Fatou Seen Saabali foloo foloo ye kuu kiliŋ fo, a ɲoŋ faniyaa. A ɲoŋ faniyaa te duniyaa kono. I ye faniyaa muŋ kuu budee le fo wo to? Ka a fo ko nte loota media kono le ŋa Barrow neŋ jaŋ. Hey, tooɲaa mu nuŋ kono tiyoo le ti, niŋ i ye a saba a ka dimi le. Atolu maŋ tooɲaa faŋo niŋ nendiroo bo ɲoo to. Bayiri nte loota jaŋ luŋ wo luŋ n ka diyaamu Barrow ye muŋ ne la. Adama Barrow, i baa tante ɲiŋ bankoo to, i faa tante, ko nte baa tante ɲaamiŋ, n faa tante ɲaamiŋ na, m bee mu Gambia alansaariyolu ti. I mansayaata ɲaa wo ɲaa ɲaamiŋ na, diŋ wo diŋ a si mansayaa noo Gambia kono le. Wo to minnu ye i sindi kana ɲina i la. Adama Barrow, Gambia musoolu ka i doyi ɲaŋ ne. Gambia musoolu le ka tabiroo ke ali ye. Gambia musoolu le ka kuuroo ke ali ye. Gambia musoolu le ka kuwo bee ke ali ye. Wo to bii niŋ miliyoŋolu be yeemaŋ na wo bankoo kaŋ, Gambiya musoolu maŋ ɲaŋ na tara siiriŋ, i ko i ka marisee la koleyaa le kumboo. I ko n ka baroo le ne. Sulemani, ite le mu fanoo ti. Nte le ka loo jaŋ ka a yitandi Adama Barrow la ko, wallahi ntolu be jaŋ miŋ to nasaaraalu, n ko i buka suu, i buka sali. Bari hani wuloo, niŋ wo le ye appointment o soto lopitaanoo to, dokitaroolu bee ka i paree le ka ambulance a ka jari ka taa wuloo waliŋ. Niŋ wulutiyoo ye a la wuloo kumandiroo ke, ko n na wuloo le maŋ kendeyaa, i ka ambulance o male ka taa wuloo waliŋ. Niŋ a bi naa dokitaroolu ka i paree ka stand by i ye. Ntolu ko wolu buka suu, i buka sali, kaafiroolu le mu i ti. N ka a ye ko ntolu la moolu hayi naŋ, i ka faa ambulance o faŋo kono. Gambiya musoolu hayi ne be faa la tiŋo to, i diŋolu be faa la tiŋo to. Gambiya musoolu be wuluu la moo kuŋ fula, moo saba bee ka faa tili kiliŋ. Musoo si wuluu, a ye diŋ fula wuluu, a ye faa diŋ, a diŋolu fanaŋ, ate ye faa, diŋ fuloo bee ye faa. Jumaa le maŋ ɲiŋ je Gambiya kono? Saayiŋ i ko n ka Barrow ne, ŋa a nennendiri ɲaaɲaadii la. Hey, niŋ i mu foro fula diŋo ti. Hey, n ka miŋ fo ali ye Gambiya, ɲiŋ ne be keeriŋ, foro fula ka joŋo wuluu le, Sulemani Kamara mu joŋo le ti. I mu jonkee le ti. Niŋ i baa mu joŋo, niŋ i baa mu foroo ti, i faa mu foroo ti, bari i ye joŋo le wuluu. Niŋ a tara i mu foroo ti, duŋ na ɲiŋ media kono koteke i ye a yitandi moolu la Faa Seen ye Barrow ne, n ko ŋa a ne, n ko ɲaadi, anduŋ n ka miŋ fo luŋ wo luŋ m be wo le fo la, niŋ n tara wo le mu nendiroo ti. Adama Barrow, a loŋ ko i ka miŋ wo miŋ domo tili wo tili, wuli 200, wuli 50. Bankoo diŋolu bi jee le niŋ i kontonta i ka i miira siimaŋo la. Sulemani Kamara, ite maŋ yeloo soto baŋ? Ite maŋ balafaa soto baŋ? Ite maŋ hiinoo soto baŋ? Ite maŋ diinoo soto i sondomoo kono baŋ? Fo ite maŋ ke hadamadiŋo bandiŋo ti baŋ? Fo hadamadiŋ sewurewo le be ite la baŋ? Bari daafeŋ jikoo wo le be ite la. Kaatu bii Gambiya be ɲaamiŋ na bii, bankundiŋo miŋ boko Gambiya, bankundiŋo miŋ boko Gambiya, bankoo la kaabiiloo le wo ti. Niŋ i ko i ko ɲiŋ bankoo sanji 50 niŋ sayaa ye a faŋo soto, hani bendaŋ kesoo i te a je la made in Gambia. Niŋ i ye a fo i ka a fo haa Jawara tambita jaŋ ne, Yaya Jammeh ta, n ko wo mu ntolu la saayaa maloo le ti. Bii m be generationo miŋ kono bii, Adama Barrow la maraloo kono bii, Jawara ka naa waatoo miŋ na, wallahi n ka a ye ntolu bee wuluuta le, ŋa Jawara le tara mansayaa la. Bari billahi fo n ɲaa fanuta a kono. Wo waatoo niŋ saŋo keta i ka moolu le wulindi. Wo tumoo moo ka taa Tubaabuduu le. Sanji jeli jeli a la moolu buka a loŋ fo a be baluuriŋ, fo a te baluuriŋ. I ka doolu la munkoo laa, i ka naa finti. Because wo tumoo duniyaa le maŋ soo ɲoo kaŋ. Bari bii technology le ye moolu dahandi. Yaya Jammeh fanaŋ naata a keta ɲaa wo ɲaa. Yaya Jammeh fanaŋ time le moolu la kuwolu fintita domandiŋ diina Jawara time ti. Bari bii m be tiloo miŋ kono, Barrow tiloo kono bii, bii hani i bota Gambia le, i ko i be taama. N ko hani kuwo keta Gambia, ntolu miŋ be banta, ntolu le ka a kalamuta, janniŋ Gambiyankoolu be a kalamuta la. Saayiŋ ite ko n ka moolu neenee, n ka moolu neenee muŋ ne la? Duŋ na ɲiŋ media kono de. Niŋ a tara i baa mu foroo ti, i faa mu foroo ti, bari i maŋ joŋo wuluu. I be buru la na ɲiŋ media kono le, i ye loo i ye a fo ko Fatou Seen ye Barrow neŋ ne, i ka a ye ko teŋ. Waranta ali ka moolu neenee miŋ na, saayiŋ moolu kuninta le. Ali ka a fo moolu ye ko lopitaani te Gambia, bari lopitaanoo, luŋ wo luŋ moolu le be ɲiŋ media kono, i be jaarali dulaa ɲinoo la. Muŋ ne ye a tinna moolu buka taa wo lopitaanoo to? Niŋ i ka faaraa to lopitaanoo fo, hey, i ye a loŋ ne nte ŋa diŋ jelu le wuluu, wo faaraa to dulaa ti jee m maŋ miŋ loŋ. Hani bii n niŋ moolu le, hani bii somandaa n niŋ moolu le be diyaamu kaŋ wo faaraa to. Ŋa moo ɲininkaa, n ka a ye ko jee, moo le ko media kono ko ntolu ko Barrow maŋ lopitaanoolu didaa, bari faaraa to lopitaanoo, a ko n ɲe ko bari ɲiŋ ne mu wulu kee ti. Wo maarii ye wo le fo n ɲe, i be Gambia, a be Gambia. Hey, Sulemani, niŋ ite kuŋo teyita ntolu be kendeyaariŋ ne. Wallahi, niŋ ite kuŋo teyita ntolu be kendeyaariŋ ne. I wandi taroo, i be wo le domo kaŋ, so i te i deyi la noo. Ali taa koo kuu la. Wallahi, Sulemani, ali taa koo kuu la. Ɲiŋ bankoo diŋolu be bataariŋ ne. Niŋ ite Sulemani ka naa loo, i ka a fo moolu ye ko m be miliyonolu le use kaŋ puru Barrow ye win, puru n na kiyamaanoolu ye win. Hey, Sulemani, hani a dante i tele la. Billahi, moo wo moo ye Gambia soto a jusoo kono, hani a be NPP le, ite wolu kuwo ɲanta a tinna, i la kuwo ɲanta a tinna la wolu ye bo NPP, ite nte foroo ti. Kaatu nte Fatou Seen Sabally maŋ Gambia soto nte ti. Hey, Sulemani, naŋ ŋa a fo i ye, nte baamaa faamaa Gambiyanoolu loŋ. I yelema worowuloo bee be Gambia le. Nte bata kunjuloo be saareeriŋ Gambia le. N ka wo fo i ye ne siiɲaa jelu. M be Finland jaŋ miŋ to, kayiti te jaŋ i maŋ miŋ dii n na. Fo wuluu kayitoo. Anduŋ i te wo dii noo la n na kaatu m maŋ wuluu jaŋ. Saayiŋ nte wo wuluu bankoo kaŋ. Niŋ ite be marali kuruŋo kono, ite be mansakundaa kono, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu be kumboo la suutoo niŋ tiloo, bari ite la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ, ite la haasidiyaa kaŋ, ite la kuruŋyaa kaŋ, i ko moo daa te wo fo la, i ko niŋ miŋ fintita, ite bi naa wo maarii nooma le. Kaatu nte ŋa a miira fo nte maŋ folti. N si a fo i ye ko nte maŋ folti de. Biriŋ Jawara, n wuluuta Jawara la taayimoo le kono. Ŋa Jawara le tara siiriŋ. Jawara sii waatoo n te feŋ fo noo la jee, ŋa n ɲaa yele le, ŋa Jawara tara siiriŋ. Yaya Jammeh la naa, wo ye n tara Gambia kono le. N nene maŋ suula palaasoo la mansakundaa kono, anduŋ hani UDP mansakundaa le naata, ŋa a fo ali ye ne, nte Fatou Seen Sabally maŋ suula palaasi la jee. Bari hani niŋ a tara Ousainou Darboe le be State House, billahi Gambia musoolu niŋ i kumboota, n be a fo la i ye ne Darboe maŋ i sindi ɲiŋ na jee, bankoo musoolu be bataariŋ. Gambia musoolu be kumboo la. I be n diŋolu buloo muta la, i be i seyindi la naŋ. I be n diŋolu deport la. Musoolu be faa la tiŋo to. Dindiŋolu be faa la minnu ye a loŋ ko innocent dindiŋolu le mu. Musoolu be kumboo la naakoo to hani bii. Mansakundaa gaadiinoo i te a yitandi noo la musoolu la, moo la Gambia bankoo kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko bii mansa le ɲanta gaadiini baa feenee la musoolu ye. Bii niŋ i futata ɲiŋ Gambia marisee to i baloo safaa. Niŋ meŋ te waatoo mu meŋ teŋo bee be puuci paacariŋ. Bankoo miŋ ye a faŋo soto sanji 58, hani cold store te looriŋ Gambia dulaa to. Miliyoŋolu be yeemaŋ na bankoo kaŋ, i ko niŋ miŋ ye wo fo, wo ye baroo le neŋ. Hey, i maŋ ke feŋ ti. Ite, you are zero. www.0.0. I mu wo le ti. Ite, ali la peresidaŋo faŋ ko ɲaadii adressoo, ite la adressoo maŋ beteyaa. Suleiman Kamara, i la adressoo maŋ ɲiiɲaa. N be i batu kaŋ ne, naa naŋ koyi koyi, ka naa naŋ ne. I ka naa nte le nooma, naa n nooma. Naa n nooma, Fatou Seen Sabally le, n fele siiriŋ jaŋ Helsinki, Finland bankoo kaŋ. N fele siiriŋ jaŋ. Ite ye a loŋ ne, ite bota Angleterre miŋ to, wo to be ɲaamiŋ ite ye a loŋ ne. Hani i maŋ dookuu ke, i si domoroo ke. Musu wo musu be tubaabuduu kono, a keta Angleterre ti wo, Finland wo, Germany wo, Norway wo, moo wo moo lafita miŋ domo la, i ka wo le domo. Moo wo moo lafita miŋ siti la, i ka wo le siti. Moo buka sii ka i miira jiyo la. Moo buka sii ka i miira ko n diŋo le saasaata, n bi taa mintoo le. Moo buka, hey, jaŋ hani appointment o, niŋ i ɲinata i ka message o le kii i ye naŋ janniŋ a luŋo be sii la, ka i remind. Fo Gambia wo ka ke jee le baŋ? Muŋ ne ye a tinna a te ke noo la Gambia bankundiŋo miŋ boko Gambia? Niŋ ntolu ŋa peresidaŋo soto miŋ ŋaniyo be bankoo ye, miŋ naata ka bankoo dookuu, fo Gambia ɲanta foo la ɲiŋ na le baŋ? Hey, ali n kana tuluŋ ɲoo la. I faŋo ye miŋ fo i la kumoo kono, hadamadiŋo mu marsandiisoo le ti. Wo to ali kana tuluŋ moolu la. Ali kana tuluŋ moolu la. N ko Barrow la mansakundaa kono, billahi Gambia diŋolu, n ka jaahala ali la kuwo la le, miŋ ye a tinna ali ka kartee dii Barrow la. Kaatu hani niŋ a danta Seedou Njie la, hani niŋ a danta Fabakary Tombong Jatta la, Gambia diŋolu, n ko ali ye hani niŋ a danta ɲiŋ Suleiman Kamara la. Billahi moo wo moo mu foro fula diŋo ti, i ye bankoo kanu, i mu musoo ti, i nene wuluuta le, billahi i te i la kartee dii la Barrow la. Hey, moo jawubaalu le be Barrow bala. Suleiman Kamara, niŋ i naata nte kamma, i niŋ moolu le be siiriŋ Angleterre minnu ye i loŋ. Nte te naa jaŋ ka i maa personally de. Bari i la jondiyaa n si wo fo i ye. Haa. Bayiri foro fula ka joŋo wuluu le. Nte ŋa a miira luhe, alifaalu tambita, billahi wolu te mansa kuruŋo support la. I ye a loŋ i ko i niŋ Sabally denta le, Badibu Mandoor saatee kono, walla Sabally Kunda, m maŋ a loŋ i muŋ ne bota jee, i muŋ ne bota jee, billahi i te nte feŋ ti. Hani wo faŋo ye moolu jutundi ite la le. Wo faŋo ye a yitandi moolu la le ko i te nte wuluuɲoo kende ti. Wo ye a yitandi moolu la le ko moo faŋo maŋ ɲaŋ na ite ke la a teeri ti. Moo wo moo fahamta a kuninta a kalamutata, a maŋ ɲaŋ na ite ke la a teeri ti. Bayiri moo miŋ i ka loo i ka a fo ko m bariŋ ne n kaari ti, o n kotoo le n kaari ti. I ka a fo a ye ko ali be ali la kuma fuuriŋ fo niŋ kuma kuntaŋ fo miŋ na. Suleymani, niŋ ɲiŋ ne kuma fuuriŋo ti, kaka miŋ be keriŋ lamoyi de. Nte Fatou Seen Sabally, niŋ i ye a je n na koolu faŋ ka talaa jee, n na dookuu sistemoo le mu. N ka wuli jaŋ juuna le ka taa dookuwo la, so niŋ itolu bi naa jaŋ n na tayimoolu maŋ kiliŋ. Niŋ itolu be layinoo yele la, wo ka a tara le ntolu ka taa 1 o'clock maafaŋo la suutoo. N bi naa wuli la ka taa dookuwo la. Wallahi, m maŋ a dennu, m maŋ a luŋo je. Fo niŋ m maŋ duŋ noo de. Fo niŋ m maŋ duŋ noo de, bayiri n ka a try le, moolu ka a try. Bari m maŋ a luŋo je, luŋo miŋ na n te diyaamu la jee. Anduŋ kuu wo kuu naata, niŋ bankoo kuwo le, m be a fo la jee le. I ye right miŋ soto Gambia kono, nte le ye right soto ka tambi ite ti. Sulemani ko n diŋolu ŋa i bee wuluu Gambia le. N diŋ kiliŋ bata kunjuloo te saareeriŋ jaŋ, i bee be saareeriŋ Gambia le. Bari i ye ɲantoo miŋ soto jaŋ, hani a kooto i maŋ a soto jee. Nte miŋ ŋa i wuluu, ŋa ɲantoo miŋ soto jaŋ, n maŋ a soto Gambia bankoo kaŋ. Fo Gambia musoolu maŋ ɲaŋ na ɲantoo soto la baŋ? Fo Gambia musoolu, wolu maŋ ɲaŋ na, hey, Sulemani. Moolu bula. Moolu bula, ite mu moo jawu baa le ti ite. Ite faŋo ye muŋ ne, Barrow faŋo la naa kono ye muŋ ne kalamuta jee? Ite, you are nothing. Niŋ i ye a moyi useless man. Ite le moo useless riŋo ti banko, Barrow faŋo ye ntolu yabu le. Jee, kaatu Barrow ye palaasoo miŋ dii ite la, niŋ i ye i miira Gambia bankoo faŋo kaŋ, londitiyo miŋ be Gambia kono, moo fahaamuriŋo miŋ be Gambia kono, moo kunindiŋolu minnu be Gambia kono, Barrow ye kori palaasoo dii i la wolu bee la, fo ite, ite miŋ ye a loŋ ko ite, you are zero. You are useless. You are nothing. Billahi wallahi, Barrow ka bankoo diŋolu faa niŋ i kuyaa la le. Gambia, minnu be Gambia kono, ali ali ɲaalu yele. Hey, ali ali ɲaa yele, ɲiŋ moo idiot riŋolu ɲanta a tinna la ali ye faa Barrow la. Ɲinnu ɲanta a tinna la ali ye faa Barrow la. Ali ye a moyi Rambo Jaata ye a fo jaŋ de. A ko Gambia kono niŋ a ko karam, ate la haaju te jee, kaatu ate be South Africa le, a niŋ a la dimbaalu bee. Ɲiŋ Sulemani Kamara be wo gurupoo le kono. A la dimbaayaalu hay niŋ a maŋ soŋ wolu murundi la naŋ Gambia. Bii niŋ a ko karamu ɲiŋ ka taa le. Ite maŋ kuni, i maŋ kalamuta. Because ite la dookuwo mu miŋ ti, ite maŋ tara wo kaŋ. Ite la dookuwo maŋ ke ko i ɲanta finti la media la kono i ko i ka moolu le attack. Jumaa le be attackiroo la jaŋ? Kaatu moo wo moo ka diyaamu jaŋ, hey, Sulemani ko i ko Barrow ka naa luŋo miŋ na, wo luŋ nte la jaŋ. Biriŋ karte kese kontoo siita, i ko Yaya Jammeh le wiinita, wo luŋ nte lafita n faŋo faa la le. Because of ŋa a loŋ ne n maŋ Yaya Jammeh koŋ. Hello? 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 Hello, hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. M be call ke kaŋ from Barcelona. Yoo, i too diimaa duŋ? Aliou Jite. Ok, Aliou, i be ɲaadii? M be jaŋ doroŋ, fo tana. Tana wo tana ti jaŋ. Wo le m be i la live le jiibee kaŋ wo. Ok, a baraka baake. Haa de, a beteyaata baake. Sulemani kaŋ. Haa. Dukare, hani ali maŋ ali faŋ batandi moo la Sulemani na kuwo, Sulemani ɲolu mu wo moo siifaa le meŋ ka tara dogo dogo kaŋ Barrow nooma. Sidu Njaay ye miŋ fo i ye, a kuyaata i le, bari wo le be jee. Sulemani maŋ hani a faŋo baadiŋolu samba noo NPP. A be ɲiŋ wuroo miŋ be, a be wuru kenseŋ. Hani a baadiŋolu a maŋ i samba noo NPP. Wo mu wo moo siifaa le ti. Bari Sulemani, i ye a loŋ, nte maŋ a loŋ a ye ɲiŋ palaasoo soto noo ɲaamiŋ de. N maŋ a loŋ i ye a dii a la noo ɲaamiŋ. N maŋ a loŋ moolu siifaa jamaa le duwaata a ye fo a ye ɲiŋ palaasoo soto noo. A la certificate wo faŋo maŋ ke real ti faŋ. I ye a loŋ ntolu, non, non, a balafaa le warata. Billahi wallahi, Barrow mansakundaa balafaa warata le. Over 2008, 2009 ɲolu, Sulemani ka ɲiŋ na ɲiŋ jini kurtu bakasoolu niŋ feŋolu le lakati, i waasi maalaŋolu yaa Switzerland. Yoo, a banta. A banta. Wo Sulemani kiliŋo le naata, silaŋ niŋ i be maalaŋolu murundi kaŋ, saayiŋ a fo a ye ko, a be palaasoo miŋ to, wo le bari niŋ a tara wo de nuŋ, saayiŋ niŋ a fo a ye a samba jaate, moo soto la a be a waafi la miŋ yaa. Bari a be a waafi kaŋ miŋ yaa, i be wo le I ka wo le seyindi, haa. I be wo le seyi kaŋ ka taa Gambia, bari silaŋ a maŋ i miira wo la de. A be miŋ fo wo le be jee de. Gambia m be ɲoo neenee la. Bayiri niŋ ate ye a je ko bankoo be taa kaŋ kuu ke la, Barrow be dookuwo la jee, a fo a la dimbaalu bondi a ye i samba jee. Ate wo ke la. Ate wo ke la, a te a la dimbaalu samba la jee. M bee ye a diyaata n ye le, bari muŋ na a la dimbaalu, ali bula jee, ate faŋo moo maa taata sii jaŋ. Niŋ nte mu Barrow ti, m be a fo la i ye palaasoo niŋ ŋa a dii moo wo moo la jaŋ saayiŋ, niŋ i maŋ naa sii la jee, niŋ i la dimbaalu Hay, niŋ i la dimbaalu bee naa, i bee naa sii jaŋ. Karambuŋo bi jaŋ ne, niŋ minnu be karambuŋo to, i ye naa, i ye a loŋ karambuŋolu be Gambia. A ko lopitaani kendoolu bi jee. So a ye a diŋolu samba, i ye taa karambuŋo to jee. Anduŋ lopitaanoo fanaŋ to, i ye taa lopitaanoo fanaŋ. M be ɲoo neenee la wo la. A fo Sulemani, a maŋ tambi 2 months la, m bota fo a faŋo ye a fo a wuluu saateeta a la suwo kono Kamarakunda bari bani. Haa. A ye muŋ ne ke jee? Tafas. Hay, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti. Non, non, non. Wallaahi, ɲiŋ be ɲaamiŋ, Sidi Njaay ka miŋ fo, wo le be jee de, itolu ye a loŋ ko i maŋ bambaŋ Barrow, bari silaŋ ka moolu attaque Barrow ye, ka moolu neŋ Barrow ye, ka kuwolu ke Barrow ye, pour que i la palaasoo bambandi doroŋ. Wo doroŋ ne be jee de. Wala, niŋ i ko bankoo de, i ye palaasoo dii ite la bankoo kaŋ. Ite, i naminanta a la, i ke kenseŋ, i kuncaŋ kuncandiŋo naminanta a la sii la jee. Ite ɲuŋ ne musu niŋ i la dimbaayaa. Bayiri i wuluu bankoo le mu. I la koridaa bi jee. I wuluu bankoo, i la koridaa bi jee. Jiyo buka manki jee. Siloolu be beteyaariŋ. Kuraŋo 24 hours. Lopitaani kendoolu bi jee. Saayiŋ muŋ ne ye a neema i la dimbaalu samba jee? Suleiman, niŋ ite ɲaamaata, ntolu be kendeyaariŋ ne. A fo a la dimbaalu be miŋ spend Angleterre, i ye naa i ye wo spend Gambia, niŋ i ka kuraŋo joo, i ye a joo NAWEC yaa, janniŋ i ka a joo Angleterre. I ye a joo NAWEC, janniŋ i ka a joo Angleterre. Niŋ i be feŋ wo feŋ ke la jee, i ye a joo Gambia, janniŋ i be taa a joo la Angleterre. A munta moolu ka ate joo la salary la, ate ka wo dundi a la moolu kunna Angleterre, no? N ko Suleiman be daamiŋ faŋ, Suleiman hani Angleterre faŋo, social le ka a joo. A be daamiŋ faŋo to miŋ be a jaa la, wo joo faŋo be taama kaŋ jee le. A be Gambia kono, a be n na bankoo kodoo taa la, i be a joo la for nothing, because a maŋ tara dookuu la. Ate ka ɲiŋ miŋ ke, fo wo le mu ate la dookuwo ti baŋ? Niŋ moolu fintita i ko, ŋa, a fo a ye, no, saayiŋ a futata dulaa to, suturoo miŋ be laariŋ a kaŋ, sutura faanoo miŋ be laariŋ a kaŋ, m be wo wura la a kaŋ ne. Yoo, niŋ moolu ko ali ŋa finti ŋa diyaamu n na mansakundaa ye. Moolu minnu ka naa moo, n ko, Suleiman Kamara, billahi wallahi tallahi, niŋ i maŋ fata moolu la, a te beteyaa la i fee. Senelaalu be kumboo la. Senelaalu be kumboo la Gambia kono, m bee ye a je jaŋ ne, kodoo miŋ dii Senelaalu la, 10 million. Ite ye a miira, ite miŋ be call ke kaŋ, niŋ Barrow mansakundaa hani 5 million US dollar, niŋ i ye wo faliŋ kodoo la, i ye a saŋ jambandoo dammaa la, fo Senelaalu ɲanta jambandoo saŋ na baŋ? Wallahi. Gambia bankoo kaŋ, ŋa a miira n ɲanta a moyi la le ko ɲinaŋ wo kaŋ i ye Senelaalu koridaa koridaa jambandi booto fula booto saba, i ye wo le dii i la, mansakundaa ko i ye wo le dii i la free. Kantu 10 million US dollar i ye wo le dii i la puru Senelaalu la jambandoo. Jee bii niŋ wolu ka naa loo i ka a fo ntolu ye ko jambandi bootoo ŋa a dii Senelaalu la 1500. I si a je m be miŋ fo kaŋ, kana wo fo. Nte ŋa a miira i ka wo siifaa le ke, niŋ i ye moolu attack rek, i si a je ŋa itolu danku butuŋ, saayiŋ n ɲanta miŋ fo la, miŋ be keriŋ saayiŋ moolu ye ɲina wo la, ŋa a miira i ka ke wo le kamma. Barrow ye miŋ wo miŋ fo ntolu ba, niŋ a tara ɲiŋ ne mu nendiroo ti. Billahi, i ye a loŋ a to Suleiman ko, saayiŋ itolu pareeta le moo te Barrow neŋ na. Hey, miŋ keta Yaya Jammeh miŋ ke. I ka Barrow le neenee wo la, i ka Baya le ko kuma siifaa le puru ka Barrow neenee wo la, ka a fo a ye, moo te Barrow neŋ na, ka wo fo moolu la, moolu la suulaalu be Barrow bala, moolu la miŋ be Barrow bulu, a buka ke a ɲaama, moolu ka wo le fo. A baraka Kola, a baraka, Ala maa Ala ye. Moolu la haaju te nendiri la, a baraka baa. A baraka. A baraka. A baraka baa. A baraka. Suleiman Kamara, ite maŋ bala faatiyo soto. Niŋ ite ko i ka loo jaŋ i ko, atolu le ka a fo Barrow ye ko, moolu ka ɲiŋ miŋ ke, wo maŋ ɲaŋ na ke la, semboo je a ye i kaŋ. Yaya Jammeh miŋ ke, i be wo le ke la. Hey, moolu maŋ sila feŋ ne la ɲiŋ duniyaa baluwo kono silaŋ. Niŋ a naata bankoo la kuwo la, nte Fatou Seen maŋ baŋ feŋ to. Barrow hani a ye maraloo ke fo sanji 100, a maŋ nte toora. Kantu m maŋ suula dookuu la Barrow mansakundaa kono. Anduŋ a te n na holiday baayi la. Niŋ i ye a je nte maŋ taa holiday la, nte le maŋ lafi ka taa. N se tiketoo saŋ faŋo ye, ŋa taa ŋa n na holiday ke Gambia, ŋa a baŋ, n te moo daani na, n te moo donto la. Ala la mansabaayaa to. N lafita miŋ na Gambia kono, n se a siti anduŋ n se a duŋ. Ala la mansabaayaa to. N te moo daani na, n te moo donto la. Woto Barrow la siyo a maŋ nte toora, bari Barrow ye moolu le toora. N baadiŋolu le be Gambia, wuluuɲoolu le be Gambia, n siiɲoolu le be Gambia, n na koridaalu le be Gambia. Maalaŋo ka tara Gambia banku, tubaabuduu bankoo kaŋ, banku wo banku mu. A ye dookuwo ke, a ye dookuwo ke, a ye buŋ jambaa kataŋo loo. NAWEC la dinkuruŋyaa tili kiliŋ doroŋ. Kuraŋo ye maasi, buŋo bee ye mala biriŋ duuma fasanto. A bee taa zero. Ite ye a miira wo bankoo be wo ɲaama. Ntolu be jaŋ miŋ to, nasaaraalu i buka suu, i buka sali. Kuraŋo nene maŋ taa hani 1 minute. Kuraŋo nene maŋ taa hani 1 minute. Jee niŋ wo be keriŋ n na bankoo kaŋ, ko m be wo fo la, ite ko i ka finti, ko i ka naa nte le neŋ, i ka Keebaa Saabali neŋ, i ka Pa Moodu neŋ, kantu i maŋ haaɲi, i la kuwo jiita nte la wo le to. I ɲoŋ kee, i ko i ka wo le fiinaari. I ɲoŋ kee, i ko i ka wo le fiinaari. I ko i ka loo ka a yitandi Pa Moodu la ko, ite miŋ jaatoo faŋ kono bee mu jooraŋolu le ti, i dunta jana, i fintita jana le. Fo Pa, hani a tara wo be keriŋ, ite la mooyaa to, muŋ ne be Pa ɲaato? Kantu niŋ a naata dinkendeyaa la, Pa la dinkendeyaa be ite ɲaato. Niŋ a naata banku dinkendeyaa la, ka i la bankoo kanu, Pa le ye a la bankoo kanu ite ti. Bayiri Pa balanta le, a ko a te moo support la. A ko n ɲe mansa wo mansa naata jaŋ, nte miŋ be keriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Niŋ mansa wo mansa naata, hani Barrow le bota jee doo naata, hani bankoo moo bee lafita wo maarii la, bari miŋ be keriŋ, a be a saata la wo le ɲaama. Niŋ i ye kuu ke miŋ maŋ ke siloo ti, ate be a fo la i ye ne. Anduŋ Barrow mansakundaa, niŋ i ye kuu ke miŋ mu kuu kendoo ti, muŋ ne a naa, bari kuu kende buka ke jee. Hey, Nogoy Njaay Hayna be kuuraŋ ne Suleiman Kamara fo Bala Fati ye tete la baŋ. I la musoo Hayna wo be kendeyaariŋ nasaaraalu kono. A bi taa, a bi naa. Hani a lafita booroo la bii, bii, bii sa. Hani freskoolu niŋ a ye a muta bii, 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 i si booroo dii a la, tili kiliŋ a ye bo a bala. Bii Nokoy Hayna baroo la naa niŋ bii teema, sanji 7 Nokoy be laaraŋ kaŋ. Sanji 7 Fatou Kamara be laaraŋ kaŋ. Sanji 7 Sukay Daha be laaraŋ kaŋ. Sanji 7 Solo Sande ɲolu la moolu fo i ka kontoŋ fo i buka siimaŋ lammaroo ɲolu i se kontileete banna. Nene maŋ baroo moyi a ye too faŋo faa daa la. Hey, hani a danta ɲiŋ ne la, jumaa le ɲanta baroo support la? Hani a danta ɲiŋ ne la, moo wo moo ye mooyaa faŋo kanu, jumaa le ɲanta baroo support la? Suleiman Kamara, hani a danta ɲiŋ ne la, jumaa le ɲanta baroo support la? Moolu le faata ɲiŋ bankoo ye. Hey, Yaya Jammeh bi jaŋ ne sanji 22, moo nene maŋ ite Suleiman moyi. Hani Adama Barrow miŋ i ka a support, a be Gambia bankoo le kaŋ. Yaya Jammeh faŋo nene maŋ a loŋ ko Barrow be UDP le. A suluu saajiimaa le be UDP. A faa ye Fatou Seen ye neŋ a ko i mu suluu saajiimaa le. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Yaya Jammeh sanji 22, a nene maŋ Barrow maa, a nene maŋ Barrow la moo maa. A nene maŋ Barrow buutee, a nene maŋ Barrow soroŋ, Barrow nene maŋ duŋ Yaya Jammeh la kataaniŋ nambaroo kono. Luwo dii ka moolu le faa. Ŋa moo faalaalu moyi jaŋ ne ko tiloo to moo 40 i ye a bee kuŋo kuntu, i ye a bee bula kamoo kono. Jee, Suleiman Kamara, fo ite mu moo le ti baŋ? Hello? Seeku Seedili. Naam, i be ɲaadii? I ye nte le call di? Adi, m be live le. M be live le, m be live le. Wo maŋ a kalamuta baŋ? M be live le. Live le, okay, i ye nte le call, okay. N fele jaŋ. Keebaa le be a kaŋ, so n fanaŋ naata doroŋ n jiita saayiŋ saayiŋ ne, n ko a ye batu ŋa n faŋo kaŋo fayi jee domandiŋ, kaatu n ka naa finti le, n ka taa mitiŋo la. Okay, okay. I be live program le kaŋ? M be live programoo la, Suleiman Kamara la audio la, a ye wolu le play. Ŋa n too moyi jee, kaatu nte ka a moyi moyi ne, n maŋ a lamoyi, bari biriŋ ŋa n too moyi jee, n ko a ye ko n batu n fanaŋ ŋa naa, ŋa kumandiŋ fo Suleiman. Seeku Seedili, Suleiman mu joŋo le ti. I ye a loŋ foro fula, baa foro niŋ faa foro, wo maŋ moo ke foroo ti. Haa, tooɲaa loŋ. Doo baa mu foroo ti, a faa mu foroo ti, a ye joŋo le wuluu. Suleiman baa niŋ a faa, niŋ i mu foroo ti, i ye joŋo le wuluu. Bayiri niŋ moo miŋ ko Fatou Seen Sabally ka Barrow le neŋ, nte maŋ a loŋ i ye wo kumoo laa daamiŋ, kaatu nte ka miŋ yitandi Barrow la, janniŋ Barrow mansakundaa be baŋ na, luŋ wo luŋ m be wo fo la le. Musoolu la ɲaatotaa, n lafita wo le la. Suleiman Kamara be a la dimba, muŋ ne ye a tinna niŋ Suleiman ko jiiku, kaatu n ka jiikuwo le kumboo. Musoolu ka faa miŋ ke lopitaanoo to, n ka wo le kumboo. Boorintaŋyaa, n ka wo le kumboo. N na dindiŋolu la saayaa, i ka n diŋolu miŋ muta ka i seyindi. Saayiŋ niŋ wo bee te Gambia kono, muŋ ne ye a tinna Suleiman Kamara biriŋ a ye palaasoo soto, a maŋ a la musoo niŋ a la dimbaalu bee samba? Bayiri kuwo bee be Gambia le. I ye taa karaŋo la jee, niŋ i saasaata i ye taa lopitaanoo to jee, i ye taa marisee to jee, i ye kuwolu ke jee. Muŋ ne ye a tinna a maŋ wolu samba niŋ bankoo be beteyaariŋ? Wo loŋ de, wo loŋ de, a be kabanteyaa la de, because ate la dimbaayaa le, wolu bula jaŋ ne, so ate kuŋ kiliŋo le be Gambia. Ate kuŋ kiliŋo le be Gambia. A ye jee la ko, i ye a loŋ Fatou Seen. Naam. Suleiman be tawoo la, a be kufaŋ maaɲaa fanaŋ na. Nte maŋ a loŋ Suleiman ka muŋ ne kufaŋ. Bari i ye a loŋ ntolu la ɲiŋ, a fo maŋ diyaa, bari ntolu la ɲiŋ boloŋ kono dindiŋo doolu be ɲiŋ mansakundaa la, i ka wo fo. Badibunkoo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu badibunkoo le ti. Ate be meŋ ɲininkaa, Suleiman te ke la noo minister ti. Suleiman be minister ɲinoo la, bari Suleiman mu British citizen o ti, Gambia la constitution o te a allow la a ye ke minister. Ate te ke la minister ti. Ate ye ɲiŋ honorary advisor title dii a la, meŋ ye a loŋ ko maybe joo faŋo ti jee. Barrow be ke motoo le dii la a la, aniŋ maybe a ka ɲiŋ allowance ndiŋolu dii a la. I ye contract ko meŋ dii a la, a ye a la karambuŋo le loo, IT school. So, ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu bee ka taa IT karaŋo to. So, mansakundaa ka kodoo dii a la. So, Adama Barrow ye wo opportunity le yele ate, wo le ye a tinna a be ɲiŋ fantiɲaa maaɲaa la. Parce que Suleiman ɲanta hakiloo tu la le. Bari n ko niŋ wo be keeriŋ, i si kuma fo miŋ mu tooɲaa ti. Ɲiŋ mansakundaa, Fatou Seen, ite le Gambia kanu, Suleiman Kamara. Suleiman ɲanta corruption la ɲiŋ mansakundaa. Fo, muntu Aba Sanyang, muŋ na Aba Sanyang bota. Aba Sanyang taa mu corruption o ti. Aba dammaa maŋ corrupt, hani Adama Barrow faŋo corrupt le, Fatou Seen. Adama Barrow corrupt le. So Suleiman, ate niŋ a ye bankoo kanu, janniŋ a be bula la ite nooma, a be ite criticize la, a be kuma manewolu fo la ite la kuwo to. Suleiman siifaalu le ka bo Tubaabuduu. I si a je Gambia jee, tiɲaaroo be jee, itolu kuŋ kiliŋ nafaa la kuwo kaŋ. I si kuma fo meŋ ye a loŋ ko ka mansakundaa falakulu tentu. I ye a understand? Bari Sulayman Kamara ɲanta hakiloo to, Fatou Seen, nte ŋa a yaamari le. Moolu ye a yaamari. A be bula la moolu bee la, niŋ a ye moo kende wo moo kende je, a ye bula teŋ. Aduŋ Sulayman ɲanta, a maŋ karaŋ Sidi Njai la kuwo to baŋ? Sidi Njai wele niŋ a naata Dawda, moolu ka a loŋ Sidi Njai le ko Adama Barrow te kalindi la jaŋ. So, Sulayman Kamara ɲanta hakiloo tu la, bari Fatou Seen, niŋ nte mu ite ti, i si a jaabi faŋ a kana wara baake, because niŋ moolu ye ite moyi, i ye Sulayman moyi, moolu ye a loŋ ne ko ite loŋ bankudiŋ kendoo ti, Sulayman wo la palaasoo le be a diyaamundi kaŋ. N ka a jaabi, bari ŋa jaabiroo miŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je nte ŋa Barrow too bula, Barrow ye n na bankoo le bula. N ka a ko Sulayman, i ka Kebba Sabally miŋ fo, luŋ tambita wo niŋ Barrow ka miŋ fo, ite nene niŋ Barrow te wo fo la, kaatu wo waati a be kuyaariŋ ne, a maŋ tara diyaariŋ. Haa, tooɲaa le wo ti. Biriŋ a be kuyaariŋ, a maŋ tara diyaariŋ. Wo suutoo duuta la, Barrow ka wo kumandi a la layinoo la jaŋ ne de. Woto bii niŋ Sulayman ko, ate le be naki la Barrow bala, fo ate le ka paa taa Barrow ye. Wallahi, niŋ a be paa taa la, a loŋ a be a taa la, kaatu nte le mu, m maŋ moo je duniyaa kono miŋ be a tinna la nte lafita miŋ fo la, m maŋ a fo. Hani UDP mansakundaa le naata, billahi, m maŋ suula palaasi la jee, m maŋ tara palaasi ɲini la. Gambia musoolu ye kayiroo soto, n lafita wo le la. Seeku Seydi Ly, ntolu miŋ bi jaŋ, m maŋ wuluu jaŋ, m baa maŋ naamu joo jaŋ, m faalu maŋ naamu joo jaŋ, bari n lafita miŋ wo miŋ na, ŋa wo le soto jaŋ. Muŋ ne ye a tinna Gambia wuluuta daamiŋ to, n na wuluulaalu ye naamoo joo jee fo i ye danku mansoo la, hani bii joŋyaa juloo be ntolu kunto. Niŋ ko m be wo fo la Sulayman ko ntolu ka Barrow le neŋ. I ye a miira Sulayman maŋ ke joŋo ti baŋ? Bari Sulayman, Fatou Seen, a baraka te Sulayman na ka ntolu stop pour ka Barrow criticize. Wo kay, niŋ a maŋ diyaa, a ye taa faŋ fayi Atlantic Ocean kono, a ke niŋ Adama Barrow bee. Bari moolu be diyaamu la le de, ɲiŋ bankoo m bee le ka ɲanta jee. Sulayman la banku diyaamoo ɲanta moo ɲaato jaŋ de. Niŋ a te ko Barrow be dookuu kendoo le la, ntolu fanaŋ ŋa right soto le ŋa a fo Barrow maŋ tara dookuu kende la. I ye a understand? Anduŋ ite fanaŋ ye right soto. Anduŋ nte na mala moyi ite be Barrow neŋ kaŋ. N ko ate ka miŋ fo nendiroo, niŋ wo le mu, woto luŋ wo luŋ ne nte be Barrow neŋ na. Kaatu fo nte be miŋ fo la, fo nte ŋa wo fo. Bayiri wo le mu nendiroo ti. Ka a fo a ye ko lopitaanoolu topatoo. Dindiŋolu maŋ ɲaŋ na faa la. A la ɲiŋ audio, ŋa a fo maybe Kebba ɲanta a kii la ɲaana, wara be a lamoyi na programme to after, m fanaŋ ŋa a moyi Sulayman ye muŋ kumandi fo. Iyo, a beteyaata. A ye ite attack le, a ye Pa Modou fanaŋ attack. Haa. Sulayman moo bee attack kaŋ. Sulayman maŋ palaasi soto. Sako niŋ Sulayman ye palaasi soto, woto ŋa a be dulaa kaŋ Gambia moo bee baa le. Haa. Seeku Seydi Ly, woto a baraka wo, a baraka bayiri nte faŋ ka naa taa le silaŋ. A baraka baake. Thank you so much, Fatou Seen. A baraka. Thank you. Thank you. Iyo, saayiŋ teŋ n ka a je ko moolu, nte be naa wuloo la, bari Kebba bi naa naŋ, ali niŋ wo ye continuer. Haa, n lafita doroŋ ka ɲiŋ ne fo Gambia diŋolu ye ko, i si a loŋ jumaa le mu Sulayman Kamara. Sulayman Kamara. Salaamu aleykum. Sulayman Kamara, Fatou Seen Sabally bula. Niŋ i ye a noo luŋ wo luŋ i ye naa jaŋ. Miŋ wo miŋ diyaata i ye a fo. Anduŋ, ɲiŋ bankoo mu ntolu bee le taa ti Sulayman. Koola, i batu Kebba ye naa, i niŋ a ye continuer. N lafita a fo la moolu ye ne, moo wo moo ye Sulayman muyi teeroo ti, Dukara bula, ɲiŋ mu joŋo le ti. Anduŋ moo wo moo ye Sulayman moo kende jiibee faa la, ɲiŋ mu joŋo le ti. Hey, moo wo moo mu Sulayman baadiŋo ti faa la, ɲiŋ maŋ baadiŋ jawoo le ti. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i lafita palaasoo la, wolu le be nakiriŋ ɲiŋ na. Hello? Hello, hello, hello. Yes, caller, i bisimila programme to. Fatou Seen ne be faliŋo la, Fatou Seen bi taa meeting bila. Yes, bisimila programme to. Ongul. Yes. Ongul, n ka miŋ fo i ye, wo loŋ ko, n ka a fo i ye ko atolu mu miŋ ti, Ala ye wo loŋ ne fo a pareeta. Inshallahu. Atolu loo dulaa, Ala ye wo loŋ ne ɲiŋ bankoo ye. Inshallahu. Ɲiŋ bankoo diŋolu ye. Ok. A maŋ ke ko bii le bii a be keriŋ na, atolu be diyaamoo la. Atolu be diyaamoo la kabiriŋ koleyaa be keriŋ. Baake de. I ka miŋ fo waatoo miŋ na resistance be keriŋ. Ali ye ali niyo le laa ɲiŋ bankoo ye. Baake de. Bari a maŋ ke ko ali lafita palaasi le la. Ali ko, the local you people are, ali ye live that local way. Because miŋ ne mu, Allahu subhanahu wa ta'ala, atolu ka wo le ke. N baadiŋolu, ɲiŋ caller be Gambia le de, a be kumandiroo la Gambia le teŋ. I be continue, i la kumoolu beteyaata. Ya understand? So bii, niŋ moo i ka Ala je, palaasoo buka a tinna i ye faliŋ. Sako naafuloo buka a tinna i ye faliŋ. Makaama buka a tinna i ye faliŋ. Ya understand? Nte mu dindiŋo le ti de. Wallahi, bari i ka kumoo meŋ fo, alifaa kumoo be jee. Bari, N ko i ye ko i be Kombo jambu. I ye a understand? Daamiŋ, for instance, n be daamiŋ, ŋa wo bee fo i ye hani n na audio. I ye a understand? Bii la, niŋ president ka atolu la kumoo moyi, hani alitolu dammaa coti. Haa. A ɲanta sii la le a ye i miira. Nte le ɲiŋ president o, kabiriŋ coalition o setta, nte le taata ŋa buloo dii a la, n ka a ye n bari nomu. N ka a ye because i naata suwo miŋ kono, i ko Kombo jaŋ, i ko i faa be siiriŋ ɲiŋ suwo le kono. N baa bota wo suwo le kono. Wallahi. I ye a je. Bari bii la, nte fanaŋ ko ŋa, bari i ye a seyindi le. Wallahi i ye a seyindi kaatuŋ jiki te jee. Ongulu, n ka miŋ fo i ye doroŋ, n bi naa ŋa a seyindi, because hani jikoo te jee, ŋa a je le ko n bari maŋ loo a loo dulaa. Wallahi. I ye a je. I ye a understand? Ŋa a moyi le. Ntolu mu banku diŋolu le ti, ntolu mu dindiŋolu le ti. Wallahi. N lafita le ŋa n na bankoo je ɲaaboo daa. Ntolu te a fo la ko Ongulu le be a bee ke la, bari n ko ŋa n buloo wuli ŋa a laa a kaŋ. Because niŋ ɲaatonkoo niŋ i keta moolu ye sampulu kendoo ti, moolu le ka wuli i ye join. Baake de. A baraka baake, n lafita niŋ i naata offline faŋ ŋa diyaamu. A baraka, a baraka, inshallah, ŋa i la kumandiroo moyi, ŋa i tentu ka i jayi, a baraka baake, a baraka, a baraka. Saayiŋ n si caller dantaŋ taa noo le hani kabi, programme o maŋ baŋ de, n be continuer la ka Suleiman Kamara la audio play koteŋ ka ali si a moyi, kumoo ye koyi, komeŋ ali si i lamoyi, cokoree ka diyaa woloo faŋo daa ɲaameŋ. Bari hani kabi n be caller bula la i ye naa i ye call ke. Waraŋ niŋ a tara n maŋ caller soto saayiŋ teŋ, n be Suleiman na ɲiŋ audio play la, wo koolaa moolu si naa call fanaŋ ke. Suleiman ye meŋ kii naŋ, n si a play ŋa ali lamoyi, because n lafita feeyaa jeem le la, wo lem, komeŋ Suleiman faŋo neŋo ye meŋ saata, moolu si a moyi Suleiman faŋo neŋo la. Ko Suleiman ye a saata ɲaameŋ, a si ke ko, a te ke la ko kallaata Suleiman na. Mala i be a joo la ɲaama directly. But the bottom line is, you know, meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti baadiŋolu, bari itanda ɲiŋ na politics of dishonesty be ɲaamiŋ. Ɲinnu, comme i ka meŋ fo le, ɲinnu ye a miira comme moo wo moo taata sii social media or any other thing ko i be kuma fuuriŋolu fo la Barrow ma, i be Barrow batar la, itolu ye a miira nuŋ ko wo le be a tinna moolu be lafi la. I ke la UDP nkoolu feŋ jawo la ɲaa. But niŋ wo nte, this boy doesn't even deserve ka ke fonko ti faŋo, m maŋ a loŋ n be meŋ fo la. You know, the lowest of the fonko, whatever. You know, ɲiŋ maŋ, Fajikundakolu maŋ ɲiŋ député sifa deserve. You know, ite meŋ la haajoo ka feŋ ti noo, ka tara faniyaa fo la, ka tara moolu daŋ na fonko taŋ sofla de ti, i be meseŋ konneyaa dundi patiyo kono, ali la patiyo kono. So, n ka ɲiŋ ne fo ali ye. So, i be ali filindi kaŋ ne, people like this, le, ya, meŋ taŋ, i be ali filindi kaŋ ne, i ka kuma fuuriŋo fo ali ye fonkolu ti, atolu ye a miira i batu, ɲinnu maŋ tara dookuu la, i maŋ tara feŋ wo feŋ. Niŋ wo bota jee, a very quick update, n be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa media house o je meŋ ye a loŋ ko na line o yele. Ite ko i ye Maimuna Ceesay la audio play. Ko wo la kuma kotoolu i ye wolu le play. I bota jee kotenke, i ye kuma fuuriŋ jamaa fo. I muruta kotenke, i ye line o yele. Ite i ye la programme o, i ye line o yele. Minnu ka call ke ite la programme o to, n bee ye a loŋ ko wolu mu ardent UDP supporter le. N ko, fo ite maarii ye a miira ko ntolu stupid le baŋ? Hey, Gambiyankoolu maŋ stupid. I ye a moyi, niŋ meŋ lafita i la radio station o, niŋ i ye a noo i ye a too laa political party o la, bari kana moolu treat comme ite, you think that people are stupid. Niŋ moolu ye call ke, jumaa le ɲiŋ ti, i be call ke kaŋ miŋ to, ite le la call loŋ, ite le la number suutee. Niŋ moolu ye call ke, i be i la dishonesty taa la meŋ na, niŋ moolu ye call ke, i be a fo la ko, jumaa le ite ti, aniŋ i ka call ke naŋ miŋ to. Ite le loŋ, ite maarii ɲolu to fo le i ka call ke naŋ daamiŋ, n ko ite le loŋ. N na ɲiŋ video, niŋ moo maŋ a soto, a la key presenter ɲiŋ, a loŋ n be meŋ na. Niŋ meŋ ka tayi saba, i kana sii moolu la microphone o kooma, ite la kuma fuuriŋo fo la, ite maŋ, you are not informed, you are very ill informed, i ye i faŋ ke moolu ye ko comme you are whiter than white, a tara ko, you know, ite la haajoo maŋ ke feŋ ti, ka tara moolu batar la, ka tara moolu tooɲee la, ka tara moolu virtual bullying. I be a la bullying faŋo taa la wo le la. Niŋ i be moo la audio play la on radio, live on audio, i ka a la audio, i ka a la record muta, i ka a play. What's to your individual kumandi a faŋ defend? Ɲiŋ ne mu Barrow la Suleiman. Bari ite wo ke la, i be line o le yele la, moolu ye tara kuma fuuriŋo fo kaŋ wo moolu. Ntolu duŋ, we don't care. Niŋ i ye a noo i ka ali programme 15 ke naŋ every day. Ntolu, we are, ite dindiŋ to, ite si ntolu move noo. Sako ntolu ye a loŋ ko ntolu be course meŋ kaŋ, ntolu, we are on a credible course. The course we are on, the project, NPP project, we believe in it, you know, and we'll fight it to the end. Niŋ ite maarii ye a miira comme ko microphone o le be i bulu, i ye tayi maa, i ye taa sii, i be tayi la maa la, i ye taa sii microphone o kooma, ka tara kuma fuuriŋo fo la moolu ye. Alawa, n be a fo la baadiŋolu ye ko, ali kana a lamoyi, moo nte meŋ ye a loŋ ko a credible nte, a maŋ credible, moo le mu meŋ ye a loŋ ko, you know, ka tara hadamadiŋolu tiɲaa la, anduŋ Mansa Tallaa ye meŋ fo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo ye a loŋ ko ite ka hadamadiŋolu le tiɲaa. A ko a maŋ masandi soto meŋ maŋ ke hadamadiŋolu. Moo wo moo ka hadamadiŋolu tiɲaa, a ko ate faŋo le be i tiɲaa la. Bari ali juubee, niŋ i ye a daa juubee, a ka muta fuunoo. Ite ye tara moolu teeɲaa la 24/7. Ite la haajoo nte feŋ na meŋ ke, tubaaboolu ka a fo meŋ ne ko social media, loolu ka a fo meŋ ne virtual mobbing. It's a cyber crime. Haa, ka moolu karakaccoo, ka moolu la kumakaŋo feŋke, so that to invite audience, you know, or people who are listening to be saying derogatory commenting about those individuals. It's a crime. It's a cyber crime. Ite maarii la haajoo maŋ ke wo ti fawo, ite baloo bee niŋ fo le ti. Ite maarii maŋ i la fondinkeyaa ke feŋ, i la fondinkeyaa bee abuse fo batiroo bee kono. Ite, you cannot even function without artificial, ite te function niŋ a maŋ ke artificial feŋkoo ti, mechanism ti. Ite baloo bee niŋ fo le ti. N be meŋ fanaŋ fo la, you know, Fa Sen Sabally, a niŋ a keemaa, meŋ keta Keebaa Sabally ti. Ɲiŋ Keebaa Sabally, nte Sulemani Kamara, nte Bariŋ-Kunda mu Bariŋ Mandori le ti. I ye a moyi, ɲiŋ Keebaa Sabally, n niŋ a denta le ko deŋo. Haa, because nte kotoo ɲolu le be wo Sabally Kunda, a bota suwo meŋ kono, wo suwo ɲiŋ kono, you know, a la wo kotoo ɲolu be jee, you understand, nte mama niŋ, mama musoo niŋ wolu baamaa, the same father. Haa, n niŋ a denta. N ko, n diyaamuta kulloo kono, n diyaamuta le i la musoo dandaa fo Fa Sen Sabally le. N ko, musoo buka tu kuma pataasiriŋo fo la, niŋ i la musoo daa diyaata ko taasi teleŋo, a fo a daa soroŋ, President Barrow maŋ ke a fulanti. Hey, musu jamaa le be bankoo kaŋ jee, i be politikoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ musoo diyaamuta waati wo waati, ite niŋ i la musoo dema kuma fuuriŋ ne kuma fuuriŋ. And we are not going to spare you. We'll come out here with a very robust response. Niŋ ite la musoo ye a miira she is faultless, n be wo yitandi la le. I la musoo kunu, a ye daajika. Keebaa Sabally, n be wo le fo la, nte Sulemani Kamara le ka diyaamu. Ite, probably you might not know me, but moo te i la moolu kono meŋ maŋ nte loŋ. Bariŋ Mandori, wo le mu Bariŋ-Kunda ti, i bota daameŋ, i suŋo bota daameŋ. I la musoo dandi la, a ye fata kuma fuuriŋo. Bankoo president maŋ ke a neŋ ɲoo ti. Bankoo president maŋ ke a fulanti. Niŋ ɲiŋ radio station yeleta luŋ wo luŋ, ɲiŋ radio station kalantaŋo meŋ ye a loŋ ko, you know, i la ɲiŋ presenter meŋ ye a loŋ ko virtual mobbing, wo le mu ate la dookuwo ti. A yeleta waati wo daa, i niŋ i la musoo siita ka tara kuma fuuriŋo fo la. Fo alitolu ye a miira people are stupid, Gambian maŋ stupid. This government is doing a lot. They are doing a lot under this circumstance. Ali be lopitaani fonkoolu fo la. Farato meŋ be jee, taa i taa jee jiibee, Farato hospital meŋ be looriŋ jee. Yes, we know that ŋataŋ jamaa le be ke la lopitaanoolu to. Likewise, any advanced country. In the United Kingdom, niŋ i ye a jiibee, you know, NHS is a problem. Because muŋ ne ye a tinna hadamadiŋolu siyaata, moolu la health condition maŋ kiliŋ, kuwolu fenketa. Health is a problem even in UK, likewise in advanced countries. Because muŋ ne be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa faŋ tara circumstances meŋ kono. But nonetheless, Mansakunda is doing a lot ka make sure ko wo le ke. N ko, mansa te duniyaa kono meŋ be lafi la ko deenaanoolu ye toora hospital to. Mansa te duniyaa kono meŋ be lafi la a la siisinoolu ye toora hospital. So under this circumstance, fonkoolu mennu be jee, resources meŋ be available, i si wolu allocate noo. And they are doing everything humanly possible ka make sure kuwolu ye ke, meŋ ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ bankoo kono, aniŋ mansa tallaa kiitiita la, ɲiŋ ŋataŋolu mennu be health sector kaŋ, a be baŋ na under the leadership of our able Minister of Health, meŋ keta Doctor Samateh ti, and His Excellency President Adama Barrow. I niŋ i la musoo ye fata kuma fuuriŋo fo kaŋ n na president ye. Ali la kuma fuuriŋo siyaata. N ko, tubaaboolu ko enough is enough. Enough is enough. I ko a word to a wise is enough for a wise. Ali ka platform meŋ, ali ka diyaamu jee, a maarii maŋ credibility soto, a maarii maŋ kuluu, because ali haajoo nte feŋ ti kaatu bankoo alifaalu batara, ka tara moolu tiɲaa la, ka ali maa moolu neŋ, wo le mu ali haajoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu maŋ sila a la, niŋ a lafita ntolu la programme, e fidda kala kala fonkoo to. I ye a moyi, dindiŋ meŋ ye a loŋ ko a faŋ, a la fondinkeyaa maŋ ke feŋ ti fo self abuse. A faŋ baloo bee tiɲaa, niŋ i ye a je i ka a miira sanji 80 keebaa. A ka a kaŋ ntolu le ke a la programme, does he have anything on us? Moo kalantaŋ. Because a maŋ social media loo faŋo la, wo le ye a tinna a ka ɲiŋ ke. You cannot open lines. I ka line open, i ka moolu la kuwo discuss, i buka wo maarii ɲolu samba to defend themselves. It's cowardice. And it's pathetic to say the least. And the boy is a disaster waiting to happen. So m be daŋ na wo le to, in short, m be wo le fo la Keebaa Sabally ye, i niŋ i la musoo ye a mara. A daa soroŋ, a daa diyaata, hani a daa diyaata ko taasi teleŋo, a be ntolu tara la jaŋ. So, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, Alamaa tiloo toomaa kayiroo siyaa la, Alamaa ɲiŋ bankoo kaŋ teebeŋ kambeŋo meŋ be jee, Alamaa wo sabati la, Alamaa n tanka la politique of dishonesty ma, Alamaa n maarii Gambiyankoolu, Alamaa m bee ke la kiliŋo ti, Moo wo moo keta fitinantuŋo ti, moo wo moo lafita fitinoo samba la bankoo kaŋ, Ala kana wo ke bankoo kaŋ abada. Ala maŋ kayiroo sabati la jaŋ abada, abada. Ali abaraka baake. Ali niŋ ali baadimmaa Suleiman Kamara, NPP Media and Communication Secretary. Ali ye Suleiman Kamara la faniyaa saboo moyi le, ali ye ɲiŋ so-called media, so-called cyber advisor. Barrow ka ɲiŋ ne ke cyber advisor ti. Cyber advisor keta m bulu political media fenkoo ti, a tondi le, theatre man ti. Ɲiŋ maŋ feŋ loŋ, a maŋ feŋ noo niŋ a maŋ ke ka kuma kalantaŋo fo. Bari Barrow nte, a tondi le, Suleiman Kamara nte, Barrow lem. Barrow le ntolu tooɲee, biriŋ temboo meŋ na a ye moo samba naŋ meŋ maŋ londi soto, a maŋ feŋ loŋ, meŋ be ko ɲiŋ Suleiman Kamara. Wo le fintita naŋ a ka a ko a ka ntolu le neŋ, nte niŋ Fatou Seyni Sabally, aniŋ Pa Modou Bojang. I ka meŋ bee ɲambaasi ɲambaasi ŋa fo, niŋ i la keeyaa kurutoo ye i teebeŋ. Muŋ na ne i be Pa fiinaari la, muŋ na ne i be meŋ be keeriŋ fiinaari la? Wallahi, moo wo moo la programoo to, niŋ a diyaata i si koolaalu bula jee. Niŋ meŋ ye i too moyi jee ka i lamoyi, i fanaŋ ye taa, niŋ wolu i maŋ feŋ ke. After the program, a maarii kumanda a fo a ye ko n fanaŋ lafita le ŋa naa, ŋa n faŋo defend ŋa a fo. Muŋ na ne atolu ka bori meŋ be keeriŋ na? Ite Suleymani faŋo, muŋ na ne i ka tu bori la meŋ be keeriŋ na? N ko i ye a loŋ ne niŋ i naata jee moolu be kumoo meŋ fo la i ye, i si i keeɲaa fo i ye. Bari moolu ko ŋa a fo i ye, i ka taa julayaa meŋ na, i ye a loŋ Badibunkoo le mu ti. Fukajayi julayaa, i ye a noo le. Saayiŋ i ko i ka taa julayaa meŋ na Suisse, i ka kurutoolu niŋ dendikoolu laa ɲoo kaŋ, i ka taa waafuroo la mennu yaa. I ko, i ka wolu le seyindi. I ye muŋ ne fo wo kuwo to Barrow ye, niŋ ite mu moo kendoo ti? I ye i la dimbaalu fili Suisse le, i be Angleterre, i bi jee. Bari i ka bo Angleterre, i ka i la wo bagaasoolu meŋ laa ɲoo kaŋ Badibunkoo, i ka i la wo meŋ paak ɲoo kaŋ, i ka a samba puru ka taa waafiroo la ko, i ye a tara wuluuɲaa to ɲaameŋ julayaa. I ka taa meŋ na Suisse, i ko wo juloolu, mennu ka i la wo julayaa timmandi i ye ka feŋolu seyi, i ka wolu le seyindi. I ye muŋ ne fo wo to? Suleymani, a bee maŋ fo foloo de, kumoo pakita le de, doolu le be kooma de, i faŋo kalaŋo loŋ. Munuŋ ko i mama, ko i mama meŋ bota Mandor Sabally Kunda, a suŋo bota jee. Munuŋ ko wo, wolu mu moo kendoolu le ti. I ko i mama suŋo, a bota Mandor Sabally Kunda le. Wo le mu tooɲaa ti, bari wolu mu moo kende baalu ti, kewolu ti. Kana feŋ bula i kaŋo to, meŋ ye a loŋ ko a si naa kuu mane i fee. Suleymani, i dandulaa loŋ, i fo kumoo loŋ. M baadiŋolu, ali kumandiroo ke, m meeta programoo la saayiŋ, ŋa ali bee allow, moo wo moo niŋ i lafita kumandiroo ke la, call ke, ŋa wo namba le pinteŋ, meŋ keta +358 469600132. Ali call ke, moo wo moo ye i la opinionoo samba naŋ. Ɲiŋ call, a ka ɲiŋ Suleymani Kamara ɲolu batandi baake. Moolu ka call meŋ ke teŋ. Anduŋ, i ye a loŋ meŋ ye a tinna moo kiliŋ programoo ka diyaa i ye, i ka lafi le wo maarii dammaa la idea, a kana widen. Niŋ i ye a je moolu ka programoo ke bii jamaanoo ko paa ɲolu ka a ke ɲaameŋ, meŋ be keeriŋ ka a ke ɲaameŋ, aniŋ i ye a je le ko niŋ ite siita i be topikoo fo kaŋ, a si ke noo moo doo ye wo topikoo to, wo ye londoo soto, a ye fahaamuroo soto ka tambi ite la. Woto, moolu ɲanta opportunity dii la moolu la le, mennu ka wo programoo kanu, puru i si ɲoo nafaa, i si i la idealu samba naŋ. N ko, wolu la layinoolu, i ka nambali meŋ ke jee, i ka tara yeleriŋ ne 24/7. Woto niŋ i maŋ duŋ noo programoo, anduŋ ite ye a loŋ i ye i la kumoo le fo, bula a nooma, i ye wo namba soto, i ye a fo a ye ko opportunity dii n fanaŋ na, n fanaŋ ŋa ɲiŋ fo. Bari nte la naa, aniŋ Fatou Seyni la naa wo programoo to. Suleymani, hani i tuloo si teyi, taa kaaɲoo bula i tuloo daa, kaatu i be ntolu diyaamu kaŋ moyi la wo programoo to le. Taa, i ye feŋo taa, kandi jiyo taa, i ye i tuloo suki, i ye i ɲaa biti, i ye i ɲaa siti niŋ faani fiŋo la. Niŋ i ko i ɲaa te a je la, i tuloo te a moyi la. M bi naa wo programoolu to le, wallahi billahi, n niŋ Paa Nene maŋ a arrange ko i si kali n na call taa ɲiŋ waati kaari, waraŋ i ye n na call taa. Wallahi billahi, Gambiyankoolu, a si moolu jaakali, muŋ na a tinna Keebaa Sabally ka duŋ luŋ wo luŋ. Programoo kanuntee baa le mu n ti, a si ke noo Paa ye n na namba suuti, n niŋ a nene maŋ a discuss le faŋ. Wallahi, billahi, tallahi, a programoo jarata n ɲe feŋo bee la. Tumandoo, n ka taa laa jaŋ 3 o'clock suutoo, anduŋ a ka a tara sooma m bi taa dookuwo la. 3 o'clock, n ka sii le ŋa wo programoo batu, a jarata nte ye a la le. Anduŋ, wallahi, billahi, m maŋ fisiyaa Gambiyanka kiliŋ ti mennu ka i lamoyi wo la, aniŋ mennu ka call ke jee. Bari, programme wo programme, a kanuntee baalu soto, ŋa a je le Radio Gambia, Waati wo waati, niŋ programoolu bi jee, mennu ye a loŋ ko itolu ka fo wo programoo to le luŋ wo luŋ, niŋ wo kuyaata i ye ɲaa newu, niŋ wo diyaata i ye fali buwo saba, niŋ wo diyaata i ye ke ko i lafita ke la meŋ ti, niŋ i lafita Suleiman Kamara, yelema faloo ti. Niŋ wo le ka kuyaa pour, niŋ i keta faloo ti, ite moo kaŋo moyi la, yelema faloo ti. Niŋ i yelemata faloo ti, a te i batandi la koteŋ. Bari niŋ i be mooyaa la, anduŋ i ko be, yaara fee ka i lamoyi le, n ko i ye a loŋ ne ko n ka koolu ke jee le luŋ wo luŋ. I ye wo loŋ ɲaadii le? Suleiman, ali fata kuwo la, meŋ ye a loŋ ko a ka atolu faŋo le maakoyi. Niŋ wo programoo be dati la, ali bee ka ali la radio kuruntu le, ka naa sii ka i lamoyi wo programoo la. Muŋ ne naa wo programoo, a nafaa be warali fee ɲaameŋ, a niŋ a ka i nafaa meŋ na. Muŋ ne naa ali ye wo kuwo koŋ? Ali ka naafikiyaa ke. Ali ka tinee soto meŋ na, ali ko moolu kana teŋ, ite faŋ wo programoo buka i daŋ. Pa Modou la meŋ be keriŋ buka i daŋ, Suleiman. Muŋ ne naa i ko moolu te i lamoyi la a la? Ite la Barrow Media moo buka i lamoyi a la, moo 15 ne, moo 20. Ali buka moo soto, moo kante kafoo nte, moo kuruŋ kafoo lem. N baadiŋolu, ali koolu ke ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, moo be right to le ka koolu ke jaŋ, koolu meŋ ka kuyaa Suleiman Kamara ɲolu ye, ali koolu ke. Niŋ ali ye koolu ke, wo le be m bee nafaa la, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a si ke ko, amen, moo bee si kaŋo soto ɲiŋ programoo to. Ŋa a loŋ ko moo jamaa bi jee ye call try nuŋ, ko manto nuŋ, moo jamaa le ye call try nuŋ, bari waatoo layinoolu le maŋ tara yeleriŋ, wo le ye a tinna n maŋ call taa. Bari saayiŋ teŋ, moo wo moo i si call ke noo le, moo jamaa ye a try pour ka call ke, ka bo Jaaman, ŋa a miira Hadim Rasul ɲolu bee ye a try le, Hadim, ŋa waatoo maŋ layinoolu le yele, bari saayiŋ teŋ layinoolu be yeleriŋ ne, moo bee si i la diyaamoo kaaɲandi, i si a je moolu bee si kuŋ noo programoo kono ka a je ko ŋa ɲoo so hakkiloo la. Hadim Rasul, i bisimila programoo to, niŋ i ye a je n maŋ call taa nuŋ, waatoo diyaamoolu le be keriŋ, bari saayiŋ bisimila. Allo, i bisimila programoo to. Allo. Allo, n tuloo be i la le, fo i buka m moyi baŋ? Ya, Keba. Yes. Allo, Keba. Haa, yes. Hadim, kori ite te tiimiŋolu la ko? Allo? Keba. Well, ŋa a miira Hadim buloo be mutariŋ ne domandiŋ, a ye call ke le nuŋ, ŋa a la call return, bari bituŋ ŋa a miira a buloo le be mutariŋ nuŋ, a maŋ naa programoo ɲiŋ, comme ate maŋ a soto noo. Bari bituŋ saayiŋ n ka a yitandi moo bee la le ko, layinoolu be yeleriŋ ne, moo wo moo niŋ i lafita call ke la doroŋ ŋa i bisimila programoo ɲiŋ to. Moolu ye call ke le nuŋ, waatoo n maŋ layinoolu yele la a la. So a keta doolu ye koleyaa kuwo ti pour ka programoo ɲiŋ ka duŋ noo. Wo le ye a tinna m be muru kaŋ moolu kaŋ kiliŋ kiliŋ, ka i call back pour ka a je ko n niŋ i bee le denta programoo la. Moo kiliŋ te jee meŋ fisiyaata doo ti ɲiŋ programoo kono. M bee la programoo mu, m bee le denta a la, anduŋ atolu hakkilimaa tiyolu, n ka lafi le waatoo bee la ali kaŋo ye soto ɲiŋ programoo to. M be waatoo dii la hani kabii, ka a je ko moo wo moo lafita ka duŋ ɲiŋ programoo to, i la ɲantoo lem, n ka call time yele le, ali kumandiroo ke, ka a je ko n niŋ ali bee le denta ɲiŋ programoo la, ali fanaŋ ye ali daa ke programoo ɲiŋ to. Ali bisimila, moo wo moo lafita call ke la, ŋa ɲiŋ opportunity dii la le, pour i ye naa i ye call ke, n niŋ i bee denta ɲiŋ programoo to le, n ka a ɲanta jee. Ali bisimila, bii de, Suleiman Kamara ŋa a paki i ye ne, n maŋ a baŋ foloo, n maŋ feŋ ke foloo. N kana muruŋ naŋ. N ko ko a be daa la, a te baŋ na. Programme doo ke kotenke, and then you will hear. Meŋ tuta kooma i be jamaa le moyi la jee. Jamaa le be kooma hani kabii, bii ŋa i nenendi le. Gambia, a ɲanta loo la démocratie le kaŋ. A fo Barrow ye a ye luwaa faliŋ, luwaa meŋ be laariŋ bankoo kaŋ. Kunuŋ, a kumboota wo luwaa la ko. Luwaa bete te keeriŋ, luwaa bee dedaata le ka mansa dammaa sembenteeyaa, Gambia diŋolu maŋ ɲantoo soto. Bii, ali ka sii, ali ka a fo ko semboo be Barrow bulu le, haa, luwaa jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko a ka wolu ke le doroŋ, a ka moolu bala le, a ka luwaa kendoolu le nte. Hey, meŋ keta Yaya Jammeh la, meŋ be ke la Barrow la, wo le jawuyaata wo la. Ali kana ali faŋo ketu. Wallahi billahi Barrow nimisoo bee meŋ warata. Barrow i be nimisa la, nimisoo la meŋ ye a loŋ ko a be wara la baake, because i be moolu mara kaŋ luwaa kuruŋolu la. A te continuer noo la, moolu ye a bo le, ali a bo. Barrow, ali kuruŋyaa bula bankoo kaŋ, ali ye soobeyaa ke bankoo kaŋ. Ali kuruŋyaa bula bankoo kaŋ, moolu la luwaa bula. Moolu bee niŋ ite kaŋo mu wo le ti ko, m be law reform ke la le ko, ko luwaa ye faliŋ, luwaa kendoo ye loo meŋ si démocratie faasaa, bankoo diŋolu kaŋo ye loo la bankoo kaŋ. Barrow, i ye wo bee tiɲaa. Ali ye a bee tiɲaa. Saayiŋ m be daameŋ teŋ moo 173, Suleiman, wo lelu be n juubee kaŋ jaŋ. Niŋ i taata YouTube, i taata ɲiŋ karoo bee la, moo 173. Ɲinnu bee Gambiya diŋolu, i ko i kaŋo, ali ye wo le tiɲaa Suleiman. Ali ye wo le tiɲaa, ali te Barrow yaamari la baŋ? Ite ko ite mu cyber advisor ti. Muŋ ne ka ite sii social media? Cyber advisor wo ka tara duuma la le. Wo cyber attacks ɲolu niŋ fenkoolu a ka tara, bari ite keta moolu ye political commentator ti. Muŋ ne mu ite la problemoo ti Suleiman? I ka muŋ palaasi le ɲini? Muŋ haadumeyaa le be i fee ɲoo la? Muŋ ne be i bulu? Ite lafita muŋ ne la, i lafita muŋ ne la kotenke? Ali be Gambiya diŋolu yeloo suusuu kaŋ Suleiman. Ali be baluu kaŋ Gambiya diŋolu yeloo niŋ jiyo la. N ko Gambiya jii kuwo ka moolu muta, fo i buka i kuu noo, fo i ka sii ka tabirilaŋ jiyo batu. I ka naa a fo moolu ye Gambiya ɲoŋ banku diimaa, Gambiya ka taa ɲaato ɲaameŋ. Suleiman, fo ite ye a miira moolu mu tooleelu ti baŋ? Bari niŋ ite ye a miira moolu mu toolee ti, ite le mu toolee ti, moolu nte toolee ti. Suleiman, i fo kumoo loŋ. I ko i bariŋ ne nte ti, waree kotoo le mu n ti. Bari woto ite mu doo jawubaa le ti de, ite mu barindiŋ jawubaa, barindiŋo meŋ ka bariŋ na musoo neŋ. Doo meŋ ka kotoo la musoo neŋ. Suleiman, i maŋ i fo kumoo niŋ i ke kuwo loŋ de. I parakasita le, i takita. I takita yirikuntu manee la. Suleiman, ite nte moo kende ti. Caller, i bisimilahi. M maŋ a loŋ fo ŋa i call niŋ kotoo ke le baŋ, because m be miss callolu le nooma mennu ye n kumandi. Caller ɲiŋ dropta le, m maŋ a loŋ fo a la connectionoo keeɲaa le mu baŋ. Bari comme ŋa a fo ɲaameŋ, m be programoo kono le, moo wo moo si call ke noo le, saayiŋ line-olu be yeleriŋ ne, line-o fele, telephone number fele pindiŋ, meŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a la, meŋ mu +358 46960012, ate le mu line-o ti ali si meŋ call noo direct to this program, WhatsApp o la, moo wo moo si kumandiroo ke noo. M be n na chairman baa kontoŋ na Bob Touré, ɲiŋ temboo la a be Gambia bankoo kaŋ ne, a be a la liifoo enjoy kaŋ jee. Caller, bisimilahi, m maŋ a loŋ fo ŋa i call back le nuŋ baŋ, bari comme n ka bunu callolu le kaŋ mennu ye a loŋ ko i ye call ke jaŋ, m be wo le noo kaŋ. Jumaa le mu, i bisimilahi programoo to. Exactly, ŋa i kii le nuŋ, bari ŋa a miira wo time nuŋ programoo be koŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa a loŋ m be connection problemoo soto kaŋ wo maarii bulu, meŋ ye a loŋ ko a be fo Kuwait le baŋ, fo a be Dubai le baŋ. A maarii la connectionoo be koleyaariŋ domandiŋ. M baadiŋ, i muruta naŋ ne saayiŋ, i bisimilahi, connection problemoo le bi jee. Allo? Allo, ŋa a loŋ. Usman, i bisimilahi, saayiŋ i naata le clear, loud and clear. Thank you. M be i lamoyi kaŋ nuŋ ne, no, fo kabiriŋ n tara saroo nuŋ wo. A tooɲaa la. Keebaa. Naamu. Moo wo moo ka miŋ ke, i ka baluu wo la kodi. Wo le mu tooɲaa ti. Ite, a maŋ ke ko, i ye a loŋ i ka a fo le ko i ka moo falakulu tentu, ɲiŋ maŋ ke falakulu tentu, wo ka moo falakulu jayi. Moo wo moo ye miŋ ke doroŋ, m be wo le fo la. Baake de. Ite ye a kata le, i la musoo ye a kata le, aniŋ ali ka baluu naŋ ali taroo la. Inshallahu. Iyo, ali kuma jamaa le fo, n be wolu bee lamoyi la, alitolu ka baluu naŋ ali taroo la, aniŋ comme ali ka kuu miŋ je, i maŋ tara ka a kuu kaŋ, ali ka wo le diyaamu. So, moolu minnu ye a loŋ ko kuriyaa ke kaŋ, wo le ka kuyee, aniŋ wo fo la. Baake de. This is very simple. Ite Suleiman be siiriŋ UK, i la dimbaa fili wo to, i tara Gambia, i tara moolu la kodoo suuɲaa. I la dimbaa fili wo to, i ko alitolu le si arijana, ali ye m batu jee. N be taa Gambia, no, ŋa i to, ŋa i yankaŋ kati. Wallahi. Saayiŋ moolu be wo fanaŋ fo la, i ko kara. Wallahi. A balafaa warata le na. Comme, i ye a loŋ Gambia le fanaŋ mu, you know, miŋ ka ke Gambia, you know, tumandoo hani Afrika fanaŋ. Wallahi, a fele. Bankoo la kuwo jiibee, Gambia le fanaŋ la kuwo fatata ɲiŋ bankoo. Wo le mu tooɲaa ti. Yes, Gambia ye kuu wo kuu ke noo, i ka taa le freely, i ye feŋ feŋ ke noo, a diyaata i ye le. Muŋ na ite ka taa, i be naa mansakundaa jamaa le to, i ka a moyi ko, i ka a fo ko, you know, mansa le ye ɲiŋ appoint, ɲiŋ be dookuwo la mansa le ye, you know, ite daa ka kuma, you know, fo moolu ka i maakaŋo moyi, i la kumakaŋo buka naa ke kumakaŋ ti, i fanaŋ maŋ kenendiri kumakaŋo ti, you know, miŋ diyaata i ka wo fo, you know, i ka taa wo ɲaa. Niŋ ite ye wo diyaamoo ke, i ɲanta ka ite bayi le. Wallahi. I be ofisoo kono, ofisoo miŋ ye a loŋ ko, you know, mansakundaa, moolu la naamoo, i ka i joo wo le la. Ite be ofisoo kono, i maŋ ofisoo samba noo. I maŋ i dee fanaŋ, i ye i bula dookuwo miŋ na, i maŋ wo ke noo. Moolu fanaŋ miŋ fo ka, you know, i ko i ka noo. Wallahi. I ye miŋ fo, nte laata wo le la, komi moolu miŋ ye a loŋ ko tuma doo wandi certificate wo le suuɲaa, i naa be dookuwo la niŋ wo le la, wo le ye a tinna, because a maŋ a la credential o loŋ, aniŋ a la qualification, aniŋ a la position, a maŋ wo fanaŋ loŋ. Moolu ye wo bee fahaamu le de. Anduŋ a bee be jaba kese woto la le. So, Suleiman wo, wo maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ moo ɲanta ka a danku le. Niŋ ate diyaamuta doroŋ, a laata jee ko moo miŋ ye a loŋ ko, you know, choice te i bulu, ite be, niŋ i maŋ daaniroo ke, i buka baluu, Suleiman ɲolu mu wolu ti. So, itolu be, i be ɲiŋ miŋ ne, i be ka Barrow le please, wo le mu, i be i faŋo trustworthy la towards Barrow, wo. Wallahi, wallahi, a be wo le ɲaama. I faŋolu ye a loŋ ne ko i ye miŋ ke, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ, i ye a loŋ ne ko i ye miŋ ke kaŋ, a maŋ beteyaa fanaŋ. Bari i si baluu noo wo le la, wo le ye a tinna i be wo ke kaŋ. Wallahi. So, ite niŋ i la musoo Fatou, ali be continuer la, ali la ɲaa kasi la, ɲiŋ bula i la ɲiŋ weewee ke. Comme hani suŋo miŋ ye a loŋ ko, you know, suŋo niŋ coocoo kumata, fo a fanaŋ buka a fo ko, you know, m maŋ a suuɲaa, fo a buka wo le. A ka wo le fo. Yoo, so i be ɲiŋ miŋ na, wo le ye a tinna, you know, so coocoo, pressure ka tara noo kaŋ, wo le ye a tinna diyaamoo ka sii, i fanaŋ ka diyaamu. Bari i faŋo le ye a loŋ ko moolu ka miŋ fo, wo loŋ tooɲaa ti. A baraka baake, a baraka baake, Usman, a baraka. Yeah, thank you so much. A baraka, a baraka. Mr. Fati, m bi naa i fanaŋ kaŋ ne, meŋ ye kumandiroo ke Angleterre. Programoo kanunte baa le mu a ti, meŋ mu Mr. Fati ti. Angleterre, a ye call ke jee, m be a fanaŋ na call taa la. Ustaz, Mr. Fati, call ke back baŋ, kaatu m maŋ i la namba je kotenke, m maŋ a loŋ fo i ye direct call le ke nuŋ baŋ, kaatu m maŋ i la namba je WhatsApp. Mr. Fati, call ke back. Alo, salamu alaikum. Alhaji Fati, bisimila. Haidara. Alo? Yes, Mr. Fati, i la network o le mu, bari i bisimila, saayiŋ ka i moyi le loud and clear. Ok, i saama, i saama. I saama, i saama, Fati Haidara. Ŋa ali kontoŋ saloo la. Ŋa i joo, Ala maŋ na sali siyaa. Ala maŋ maabee. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin. Amina. Askeno koolaalu be siyaariŋ, saayiŋ ne n dunta, n ka i moyi ka Suleiman na bankoo play doroŋ, i bota jee i ye a baŋ. A tooɲaa. Kumoo labaŋ dulaa, ŋa meŋ moyi jee, wo keta m ma tere ma kuwo le ti. Wallahi, a ye wo le ke de, a ko a naata nte niŋ Fati Sen niŋ Pa Modu Bojang ne nooma. A buka a ɲiŋ Pa Modu wo too fo la de, bari a ka a fo ɲaamiŋ, i ye a loŋ, ɲiŋ mu sondomo tantaŋo, moo bee ka a loŋ ne. Komi a maŋ haaɲi ka Pa Modu wo too fo de, bari a ka a la radio le fo, a be a fo la ko a ka a la layinoo le yele, a ka a fenke, moo bee ye a loŋ a be Pa Modu le la, i ye a loŋ kee jootee ka maa wo le ɲaa. Haa, jootee waati wo waati ate ka tu siinaaroo la. Bari a la kuwo ye nte kijoo fara, muŋ ne ye a tinna a ye n kijoo fara? Barrow ka fondinkelu tiɲaa ɲaamiŋ, a be a fanaŋ tiɲaa la wo le. Wallahi, Fati Haidara. Haa, ɲiŋ, i be ɲiŋ doo jooraŋ tiɲaa la le, a te kuu soto noo la Gambia, a te ke la feŋ ti Gambia, hani a diŋolu faŋo, niŋ moolu ye a je faŋo, moolu te i danku. Ndeysaan. Because moolu be, atelu ka meŋ fo ɲiŋ platformolu to, moo le kuma fo jaŋ meŋ mu tanoo ti. Wallahi. I ye moo wo moo la kumoo moyi, a ka diyaamu. Niŋ i ye a tara ko ite ye kunuŋ loŋ ne, i ye bii loŋ, i ye Kuraanoo faham. Ali ka meŋ fo, a bee be laariŋ siloo le kaŋ. Wallahi. Moo si finti wo bankoo kaŋ, a ko ate mu bankoo diŋo ne ti, a ka wo moolu challenge. Wallahi. Sako Aunty Fati Sen ka meŋ fo. Musoolu melu ka wuluu jaŋ, musoolu melu ka wuluu suwo kono, i ka naa jaŋ. I ka i tekkeyaa, tubaaboolu ka i tekkeyaa, i ka kodoolu dii i la pour i ye jaata kendeyaa kendoo soto. Ko wo ko mansakundaa, ali a try, ali wo siifaalu ke, ali la bankoo kaŋ. I buka wo ke noo. Wallahi. Moolu ka diyaamoo meŋ fo, wo le ka i baloo jani ka finti, ka diyaamu, ka wo moo siifaalu attack. Wallahi, Fati Haidara. Barrow ɲanta ɲiŋ bayi la le. Niŋ nte mu Barrow ti, bii, bii, bii la, n be ɲiŋ bayi la le. Wallahi. Niŋ nte mu Barrow ti faŋo, niŋ a tara moo la nationality faŋo, i ka a buusi a bulu le, Gambia la nationality yaa faŋo, n be a buusi la a bulu le. Fati Haidara, sama. Ɲiŋ siifaalu le ye Yaya Jammeh ke dictator ti. Wallahi. Ɲiŋ siifaalu le ye Yaya Jammeh barama, a felenta a be Equatorial Guinea, a be jaakaliriŋ jee. Wallahi, anduŋ ɲiŋ ka be UDP le nuŋ de. I ye a loŋ ɲiŋ moo jaw siifaalu, i batu Ala ye wolu bondi UDP, janniŋ UDP ka maraloo ke. Haya, hani saayiŋ sulu saajimaa doolu bi jee le de. Wallahi. I maŋ baŋ de, UDP. Haa. Moo doolu bi jee hani saayiŋ. Haa. I maŋ baŋ foloo, bari Alamaa Ala ye i bee la kenema, moolu ye i loŋ. I ye kontraakoo le dii ɲiŋ na, IT programoo, ɲiŋ saayiŋ, fenkoo, government na ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu so-called expert le ti. I ye a loŋ Gambia ɲiŋ IT kuwo maŋ feŋ ke wo to. Just ka taa moolu karandi ɲiŋ simple fenkoolu la doroŋ. Ate ye wo le kontraakoo dii a la, saayiŋ government department wo department, policeolu baŋ, every department, i bee ka naa atelu la schooloo ɲiŋ to, puru ka ɲiŋ computer, just to use keyboard and certain things. Wo few fenkoolu doroŋ, ate le mu wo to so-called expert ti. Biriŋ itolu ye wo je, i ko ɲiŋ maŋ bete hani ɲiŋ cyber attack ɲolu. Komeŋ niŋ i taata cyber la, wo mu fannaalu ti meŋ ye a loŋ ko londi tii baa le ɲanta sii la wo to, bari ɲiŋ fake certificate o, wo le be a bulu aniŋ fake image. Baawo niŋ ate taata wo fee, i ka a fo ɲiŋ maŋ bete. Barrow ka a ke cyber advisor le ti. Wo cyber advisor Suleiman ma wo le naa neŋ doroŋ, saayiŋ a ye Ibrahima Sankare, a ye wo la palaasoo faŋo buusi a la, ɲiŋ ne ka diyaamu mansakundaa tooyaa la. Cyber advisor wo keta moolu bulu media fenkoo ti, comedianoo ti. Ɲiŋ ne keta saayiŋ comedianoo ti i la NPP, bari a be a buloo bula la sewo kono, saayiŋ a be a siŋo loo la ɲankata miraŋo kono, Barrow ye meŋ bo. Kuu kiliŋ, a naata wo ke, a ye a fo Mandinka kaŋo beteyaata. Wo to niŋ moo doolu ye ɲiŋ moyi, mennu mu international moolu ti, i be Gambianoolu faa la maloo la. Wallahi. Na fulaɲaŋo faŋo, a ka a la ɲaa classoo meŋ duŋ, ɲiŋ de mu ɲiŋ ti, a ɲanta ɲaa classoo bo la. Fati ko. Fati kana faa jeloo la. O ke ba ɲiŋ te jele kuu ti de. Yeah. Gambia la kummaa be ɲaameŋ, Gambia be positionoo meŋ to, Barrow niita moolu mennu la, wo loŋ ka Pa Modou lamoyi, ka ite lamoyi, ka Auntie Fati lamoyi, ka Seydou lamoyi, ka Bamba Mass lamoyi. Wallahi. Ka kasaaɲolu lamoyi, ka moolu lamoyi, moolu ka meŋ fo. Ɲiŋ moolu mennu bee ka diyaamu de, ɲinnu te Barrow jawoo ti de, ɲinnu te Gambia jawoo ti de. Wallahi. Ɲinnu kodi kesoo le be wo bankoo kaŋ. Wallahi. Ɲinnu lafita le wo bankoo ye kana. Ɲinnu lafita le président meŋ be tara siiriŋ wo to, niŋ a jiita a ye sii wo bankoo kaŋ, aniŋ ate président kotoo ɲiŋ, aniŋ président kutoo meŋ bi naa, i ye i buloolu dii ɲoo la Gambia, i ye a ke ko Angleterre be ɲaameŋ. Wallahi. I ye Gambia ke ko France be ɲaameŋ, i ye Gambia ke ko America be ɲaameŋ. Gambia diŋolu lafita ɲiŋ ne la. Moolu ka ɲiŋ ne fo. Auntie Fati ka ɲiŋ ne fo. Bo a ke de. Kumoo moyi baŋ. Ɲiŋ ɲanta jaabi la le, moolu ka a fo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na jaabi la, nte ko ɲiŋ ɲanta jaabi la, ɲiŋ moo siifaalu, moolu bee le ɲanta findi la, i ye ɲiŋ jaabi. Musoo ɲanta findi la, i ye call ke, i ye a yitandi Barrow la, ɲiŋ kambe, Auntie Fati ka meŋ fo, wo loŋ tooɲaa ti. Wallahi. Angleterre buka bo Angleterre, i ye naa jaaraloo la France. Moko. Muŋ na Gambia ka bo Gambia ka naa jaaraloo la Sénégal? Aduŋ nuŋ Sénégal le ka bo Sénégal, i ye taa jaaraloo la Gambia. Wallahi. Président meŋ ye wo ke nuŋ kunuŋ, wo maŋ karaŋ ko Barrow karanta ɲaameŋ, wo maŋ taama ko Barrow taamata ɲaameŋ, wo maŋ kodoo million kafu ɲoo ma ko Barrow ka million kafu ɲoo ma ɲaameŋ. Wallahi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wallahi. Bari saayiŋ, muŋ ne keta wo la, Yaya Jammeh maŋ naa wo bondi bankoo kaŋ. Caller meŋ be Sweden be call back la le, caller meŋ be Sweden be call back la. Wo bota bankoo kaŋ. Wo bota bankoo kaŋ, a taata sii refugee yaa la, a muruta naŋ bankoo kaŋ, i maŋ kaŋ dii a la sanji 13 niŋ feŋ, wo ye maraloo ke wo bankoo. Wallahi, wo le mu tooɲaa ti, Fati Haidara. The same thing, i ye wo le ke Yaya Jammeh fanaŋ. Aduŋ the same thing, i be wo le ke la Barrow fanaŋ na. Barrow ɲanta resign na. Niŋ nte mu a ti, a ye resign. Wallahi, Fati Haidara. Wo ye a ko ba, wo ye a tanka feŋo bee la. Wallahi, Fati. Ko niŋ a resign ta, muŋ ne ke la, a maŋ ɲaŋ na ka resign. Wallahi. Bari solution meŋ bi jee, nafaa meŋ bi jee, niŋ a resign ta, wo le warata diina a ye sii bii a jindi karte kesoo la. Wallahi. Fati Haidara, janniŋ i ka taa, batuŋ fanaŋ ye kontoŋ saloo la ka i tentu ka i jayi. Anduŋ i maŋ bula a la, bari moo kendoo, Ala ko, niŋ moo ka kuu kendoo ke. Ali ka ɲiŋ Fati meŋ je teŋ. Wallahi, a be Angleterre le. Anduŋ ate moolu ti meŋ ye a loŋ ko a bota area meŋ na, Barrow faa. A ka taa ɲinnu la suwo kono le, a niŋ a mama ka a buloo bula miraŋ kiliŋ ka domoroo ke. Bari a maŋ wo juubee je de. Niŋ a lafita feŋ wo feŋ na Barrow bulu, a si a soto noo, niŋ a tara ko tapaleyaa le be a sondomoo to. Bari wallahi billahi Gambiyankoolu, n ka ɲiŋ Fati meŋ fo ali ye teŋ. Ɲiŋ Gambiya kuu nene maŋ wuli, a nene maŋ a la peni ke daameŋ. Hani nte Keba Sabally kuŋo, niŋ ɲiŋ ye kuu kendoo moyi ko moolu be meŋ ke la, m buka a kumandi, a ka n kumandi le, a ka a la feŋo le bondi meŋ ye a loŋ ko kodi jamaa baa, a ka a fo n ye ko ŋa Gambiyankoolu maakoyi. Wallahi, billahi, tallahi, ɲiŋ mu moo kendoo le ti, Fati, wo le la i la kumoo ka diyaa n ye, i la diyaamoo bee ka tara hakkilimaayaa le kaŋ. Anduŋ ŋa meŋ fo, wallahi, m be a try la le luŋ doo, i ye naa ɲiŋ platformoo to, i ye fansuŋ programoo ke jaŋ, wallahi, wo le ɲanta ke la. Anduŋ i mu moo kendoo le ti, Anduŋ i jarata a la le fanaŋ. A baraka baake, ŋa i tentu, ka i jayi. A baraka, a baraka baake ko Keebaa, a baraka. A baraka, a baraka. Caller meŋ be Sweden, m bi taa wo le yaa saayinteŋ, moolu be kumandiroo ke kaŋ, batu ŋa taa caller to meŋ be Sweden bankoo kaŋ. Assalaamu aleykum, baadiŋ, bisimila programoo to, jumaa lem? Ali kole niŋ baara, nte le MS Saɲaŋ. Saɲaŋ kooriŋ, kooriŋ, fo Jatafaa kooriŋo lem ba? Jatafaa kooriŋo lem, haa. Bii bisimila programoo to. Yaa, m be i kontoŋ na saloo la, aniŋ i la dimbaayaa bee. A baraka baake. Yaa, n lafita diyaamu la domandiŋ about ɲiŋ Kamara kundankoo ɲiŋ. Wallahi, kooriŋo, i bisimila. Yaa, ɲiŋ maanoo daa, ɲiŋ Malasi musoolu le faŋo le ɲaato te a la. Because nte ŋa muŋ je ɲiŋ na kuwo to. Fatou Seen Sabally la diyaamoo, nte ka a lamoyi le, niŋ a be diyaamoo la de. But ate most of the time, ate ka muŋ fo, a ka musoolu la ɲaato taa le fo. Puru Gambia i be musoolu fenke la ɲaamiŋ, puru i la ɲaato taa. Always a daa ka tu looriŋ wo kaŋ. Wallahi. Bari ka a fo ka Barrow neŋ, nte nana moo moyi a la. Ɲiŋ maŋ kendeyaa. Fo wo le mu nendiroo ti. Ɲiŋ be palaasi ɲinoo le. Haa, ate tooɲaa fo, ate, ŋa a miira ate ye wo miira nendiroo ti. Wallahi. Yaa, so ɲiŋ maanoo daa, nte maŋ a loŋ muŋ ne ate la problemoo ti. Ate ka a daa tiliŋ moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ate bankoo la. Because ate niŋ i ye a la diyaamoo lamoyi baake, i faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ hamoo niŋ palaasi kuwo to, walla a be feŋ ne soto kaŋ miŋ ye a tinna a be diyaamoo la ɲiŋ diyaamoo la. Wallahi. Yaa, bari atelu be looriŋ daamiŋ, ali loo wo to, ali be kuu kende baa le. Inshallahu. Anduŋ moolu be ali kooma, you know, ntelu daa na diyaamoo maŋ siyaa media to baake, but n ka lamoyiroo ke baake de, no? Wallahi, anduŋ fanaŋ n ka lafi ali la programoo, ali ka kumandiroo ke jee, because tooɲaa, tooɲaa, meŋ mu, wo le mu, n ka a je le ko ali ka meŋ fo a ka tara tooɲaa le kaŋ, anduŋ ali ka meŋ ke, ali la kumoolu ka beteyaa. A to nte ka a je faŋ mennu ka tu la a fo la ko, a koleyaata, m maŋ diyaamoo noo, wolu le mu diyaamu noolaa baalu ti. Bari wo le mu, ɲiŋ kaŋ Ala maa kayiroo siyaa la doroŋ. Bari Barrow mansakundaa kaŋ, ɲiŋ moo siifaalu daalu, moo miŋ ye ɲiŋ moo siifaalu nakindi i faŋo la, wolu te ite puusi la kayiroo kono, fo masiiboo kono. Because ɲiŋ maanoo, ɲiŋ maŋ tara kuma fo kaŋ faŋ, miŋ ye sense ne. Wallahi, wo le mu tooɲaa ti. Ate, Pa Modou wo le lafita ate Gambia la. Pa Modou la wo le banku diyaa, wo le a la lafoo Gambia la, moo bee le wo seedeyaa. Wallahi. A ka a ko le provoke, ka a fo ko feŋolu le be wo baloo kono. Ate, wallahi, ɲiŋ maanoo, ate maŋ a loŋ a ka muŋ fo. Wallahi, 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 wallahi. Ate maŋ a loŋ a ka muŋ fo. Bari ɲiŋ kaŋ Ala maa kayiroo siyaa la daal. Ali be looriŋ daamiŋ, ali loo jee, moolu be ali kooma de. Ala baraka baake, ala baraka. Jatafaa kooriŋ, a baraka. A baraka baake Saɲaŋ Jatafaa kooriŋ, ŋa i tentu ka i jayi, i la kumoolu beteyaata, i tarata hakkilimaayaa kaŋ fanaŋ. Doo fanaŋ ye call ke Spain, fo ŋa muru wo fanaŋ kaŋ. Ala baraka, mennu be request ke kaŋ ko puru ŋa i join-ndi, n ka a try le bari n ka a je a ka fail. Niŋ meŋ si call ke noo, i si call ke, bari n be a try la ŋa a solve before next program. I si a je moolu ka join by video, bari niŋ ŋa a ke doroŋ, niŋ ŋa a try doroŋ, n ka a je le a ka fail. Mamadi, ite kuman, ite ye request ke le ko i lafita puru ka join. Niŋ a tara i si a ke noo, please, i si join noo by calling. I si a je next time, n si a try before the program, ŋa a try ŋa a je ko fo a si ke noo ɲaameŋ, ŋa wo loŋ. Doo le fanaŋ ye call ke Italy, n be muru kaŋ wo le kaŋ, ka a je ko a fanaŋ si join noo programoo to, niŋ a maarii soto. A maarii ye kumandiroo ke le nuŋ, a lafita join na programoo to, a be Italy bankoo le kaŋ. Yoo, hani kabi, m baadiŋ, i bisimila programoo to, i ye call ke nuŋ waatoo moo doolu le be line to, jumaa lem? Allo? Allo, i bisimila programoo to, live. I be lamoyi kaŋ meŋ na, i be wo le talaa la saayiŋ, because i maŋ a je n ka n faŋo moyi jee, saayiŋ ite bi naa le doroŋ programoo to, niŋ i lafita call ne. Aha. Allo? Allo, i ka n na diyaamoo moyi le baŋ? Allo? Yes, nte ka i la diyaamoo moyi le m baadiŋ, bari i ka i lamoyi meŋ na, i be wo soroŋ na. Haa, n ka i moyi le. Haa, n ka i moyi le. I ye programme o diyaa la. Haa, n ka i moyi le loud and clear. Continue, bisimila programme o to, i tondi. M baadiŋ, i ka i lamoyi meŋ ne, i be wo le faa la, niŋ i ko i duŋ noo programme o to, i ka i lamoyi meŋ ne, i be wo faa la le, i ye i la telefonoo dammaa taa. Ok, nte le mu, Ibrahima le mu. I bisimila programme o to. Yeah, m be kontoŋ na baake wo. I bisimila. Programme ɲiŋ diyaata wo. A baraka. I ka meŋ ke, i ka meŋ ke kuu kendu baa, bankoo be wo, bankoo ɲaa ye tiɲaa kaŋ. Wallahi. I be ko ye tiɲaa kaŋ, president diyaamoo, ate le diyaamoo la, ate tenteŋ diyaamoo la, Alamaa Ala ye a je. Amin, Allahu ya Rabbi. N ka i programme lamoyi baake le, ka a la, kontaani baake le. A baraka baake Ibrahima, i kontoŋo duŋ? Konte. Konte Jula. A baraka, a baraka. Konte. A baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka. N kontaanita i la kumandiroo la, a baraka baake Ibrahima Konte. A baraka, a baraka, a baraka. A baraka, baraka. M baadiŋolu, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, layinoolu be yeleriŋ ne saayiŋ teŋ puru moo wo moo lafita kumandiroo ke la, i si kumandiroo ke noo le. Moo jamaalu le ye kumandiroo ke nuŋ koomanto, a ye a tara m buloo maŋ futa noo i la kumandiroo ɲiŋ ma, bari m be muru la i kaŋ kiliŋ kiliŋ, moo meŋ fanaŋ lafita call ke la i si a ke. Assalamu alaikum, m baadiŋ, i ye kumandiroo ke koomanto, niŋ a ye a tara buloolu be mutariŋ, i bisimila programme o to. Haa de, haa de. I bisimila programme o to. Ok, ok. Sorry, saayiŋ m birita le, m be denkunda le wo. A tooɲaa la. A to m be kuma na ɲaata, a baraka. Iyo, i ye a koo boyindi, m maŋ i taa noo waatoo, a ye a tara programme m buloo be mutariŋ, a baraka baake. Wala, a baraka baake, a baraka, a baraka. Ok. Moolu meŋ ye kumandiroo ke, n ka muru doolu kaŋ, bari doolu buloolu be mutariŋ ne, komeŋ waatoo meŋ i be kumandiroo ke la, a ye a tara nuŋ ko m maŋ call ɲolu bula foloo a ɲaama. Yoo, m baadiŋolu, ŋa a miira bii fanaŋ, ko n ka a ke ɲaameŋ doroŋ, n si muru ŋa ali bee kontoŋ, atolu programme o kanunteelu, mennu ye a loŋ ko i be n fee programme o to jaŋ kabiriŋ n na dati waati foloo, ka naa fo saayiŋ, mennu ye a loŋ ko i tarata n fee programme o to. Dramé Yangs Baba, m be i fanaŋ kontoŋ na, Baba Yangs Dramé, m be i kontoŋ na. Bintu Cissé Dabo, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Omar Sonko, ŋa i kontoŋ. Almame Mane, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Almame Mane Ɲanco, ŋa i kontoŋ baake. Princess Ɲima Saɲaŋ, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. N na Kiyaman Ba, m be a kontoŋ na baake. Bob Touré, ate keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Suleiman Kamara ye nendiroo foloo ate le la. Luŋ doo fanaŋ a ye programme o ke about n na ɲiŋ Kiyaman kendoo meŋ keta Bob Touré ti, a ye wo le sindi, a ka wo le neŋ, a taata wo fanaŋ ke Barrow Media le. Bari hani kabi Suleiman, m be i yaamari la ko, daajikoo ke faŋo le ye kuluwo ke i la mankutoo to, i ka katu alifaalu neŋ na mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu te tara noo miita kiliŋo to ka ali sumaŋ. I maŋ futa wolu ŋonsiŋo faŋ koto. Yaayi Mohammed Jeyte, ŋa i kontoŋ baake, ka i bisimila programme o to. Seku Sise, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Famara Damfa, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Marcus Jawara, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Mamadi Jabi, ŋa i kontoŋ, ka ali bisimila programme o to. Lamin Marong, Marong Ban, Jasi Marong, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa i bisimila programme o to. Keba Gasama, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Fatou Jobate, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Ray Brown, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Sirifo Da Great, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa i bisimila programme o ɲiŋ to. Aniŋ Buba Touré, ŋa a fanaŋ kontoŋ, ka a bisimila programme o to. Yama Jane, meŋ mu Yam Jane, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Bakar Diba, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o ɲiŋ to. Epancho, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Lamin Silla Junior, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Mama Jawara, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Mbisu, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Lamin Sane, ŋa ali kontoŋ, ka ali bisimila programme o to. Kalilu Konte, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Sadibu Touré, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Lamin Silla Junior, ŋa ali bee kontoŋ. Muna Jallo, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Omar Fati, kontondiroo be ali ye meŋ warata baake, ka ali bisimila programme o to. Kara Njai, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Modu Baro, ŋa i kontoŋ, Momodu Baro, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Dudu Dabo, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali bisimila programme o to. Lamin F Cissé, ŋa i kontoŋ, ka i bisimila programme o to. Sewu Sedi Ly, m be ali kontoŋ na ka ali bisimila programoo to, i niŋ F Cham, ŋa ali bee tentu, ali la kata kuwo la, ali be meŋ na bankoo ye, ŋa a loŋ ko i ye kee kendoo kee kende je, musu kendoo le be a kooma. Niŋ i ye musu kendoo fanaŋ je, kee kendoo be a kooma. Sewu Sedi Ly, ŋa i tentu ka i jayi, Musa Sise, Musa Sedi, ŋa a fanaŋ kontoŋ, Ireland bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be ali ye German bankoo le kaŋ nuŋ, saayiŋ a be siiriŋ Ireland, ŋa a fanaŋ kontoŋ ka a bisimila. Manjiki Bojang, meŋ ye a loŋ ko a be Angleterre bankoo le kaŋ ɲiŋ temboo la, a taata saloo la Gambia, m be a fanaŋ kontoŋ na, Bojang Sankaranka. Suutee Siise Daabo, ŋa i kontoŋ ka i bisimila programoo la, Lamin F Siise, ŋa ali bee kontoŋ. Mata Sike Jawara, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo to. N na ɲancoo Sajo Fati, n na kilimbaa kiliŋo, ŋa i kontoŋ ka i bisimila programoo to, Sirifu musoo ɲancoo, amen, ŋa i kontoŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲancoo musoo le mu a ti, a naata ke Haydara ti, salaamoo bee meŋ be waraliŋ Sajo, ŋa i kontoŋ Sajo Fati, ka i kontoŋ ka i bisimila programoo to, ŋa i kontoŋ foloo kele waatoo i maŋ sele naŋ foloo, ka i tentu ka i jayi, i niŋ Kadi Sane ɲancoo. Atolu mu ɲancoolu le ti mennu ye a loŋ ko ali buka a baayi, ite naata ke Sirifoo fanaŋ ti. Sana Diba, ŋa i kontoŋ ka i bisimila programoo to, Kebe Mohammed, ŋa i fanaŋ kontoŋ, Ablaye Jaba, ŋa i kontoŋ ka i bisimila programoo to, Omar Ɲaŋ, ŋa i fanaŋ kontoŋ, ŋa i bisimila programoo to, Sise Mor, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo to, Alhaji Baro, kontondiroo be ali ye meŋ warata baake, Dudu Jawne, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo to, Ramatullahi Sise, ŋa i bisimila programoo to, Mbemba Jeyte, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo to, ka ali bee bisimila jaŋ, Alhaji Baro, kontondiroo be ali ye meŋ warata, MB Tunkara, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo to, Princess Ɲima Saɲaŋ, ŋa i kontoŋ ka i bisimila programoo to, Sori Sajo, ŋa i fanaŋ kontoŋ ka i bisimila programoo to, ka a fo ali ye ko ali bisimila. Omar Konte, ŋa ali bee kontoŋ, Sori, ŋa ali bee kontoŋ ka ali bisimila programoo to, ŋa ali tentu ka ali jayi. Saayiŋ programoo ɲiŋ, ŋa a miira m bi taa dameŋ, wo le ka programoo ɲiŋ ka a kumfaa, atolu mennu naata n fee ɲiŋ programoo to, ka ali bee tentu, ka ali jayi, ka a fo ali ye ko programoo ɲiŋ niŋ atolu le denta a la waatoo bee, anduŋ ɲiŋ programoo niŋ i ye a je a loonota a ka taama noo, atolu le mu Ala taa koolaa, atolu le programoo ɲiŋ muta ka a sembenteyaa. Bii fanaŋ n na ali la programoo to aniŋ kanunteeyaa to, feŋ wo feŋ kuu diimaa buka joŋo sii, bari ɲiŋ fonsi waatoo le ka a la doroŋ, wo le ye a tinna waatoo be baŋ kaŋ saayiŋ, n si ali bisimila, ali niŋ ɲiŋ juloo si taa ŋa.